aua lava le lufilufiina o le tamaoaiga, aua lava se lumanai manuia o si o matou atunuu le Alii e. Ia maua pea e i matou le toamalie ma le toafilemu o lau Afio, e faatonufolau ai pea le matou feau ma le matou galuega. Faamanuia le tapuaiga a si o matou atunuu atoa, mai lava i Le Ao Mamalu o le Malo, nai tama ma tina matutua, seia oo lava i nai a matou fanau iti, e le gata o Samoa nei a o atunuu mamao, ia i ai lou agalelei ma lau faamanuia. Faamanuia foi lau aufaigaluega totofi, aua lava lou finagalo folafola i so o se fatafaitaulaga, faamanuia le latou tatalo ma le latou tapuaiga le Alii e lo matou Tama e. Faamanuia foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, aua o i latou lava e tua i ai lenei Palemene le Alii e. Faamanuia le ulufafo ma le ulufale o lou atunuu i lenei aso i feau ma galuega lo matou Atua. Faamagalo lau Palemene, o a foi ni matou le atoatoa Tama e, faapalepale maia ma e faamagalo mai i matou e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ia, ou te faatalofa ma faatulima atu i lenei taeao i le paia o le tatou Maota, ua tatou le mafuta ma le Afioga i le Taitai o le Malo, le Afioga i le Tamaitai Palemia ona o tuatuagia faale-Malo. I le afio mai o lau Afioga i le Sui Palemia, le paia o le Kapeneta, tainane a outou Afioga i Minisita Lagolago. Ia, afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai faapea lau Afioga i le Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o le tatou Palemene. Le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, ia ua faamalo le folau, faafetai i le Atua i Lana tausiga o le soifua ma le ola lea ua tatou fesilafai ai i le manuia ma le lagi e mama. Samoa i ou tulaga faalagia i ou tafa e fia, matou te faatalofa atu i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama. Tapuai maia ma le manuia. Ia, e faatalofa atu foi i nisi o le atunuu o tapuai mai, susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise foi o tatou malo mai atunuu i fafo, ia malo le soifua ma le lagi e mama, faafetai foi tatalo, faafetai mo tapuaiga aua le alofaiva o Taitai o le atunuu. Alofagia e le Atua lenei aso le alofaiva o le Palemene. Ia o le tatalo lava a le Fofoga Fetalai, ia faatamaoaigaina so outou finagalo i Lana faauuga mana ina ia folau ai i manu lo tatou vaa seia iu foi galuega o lenei aso. Ia manuia le usugafono a lau Afioga i le Sui Palemia ma le paia o le Kapeneta, ia faapea foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lea Itu, ia agalelei le Atua i usugafono uma a itumalo o le atunuu. Manuia le tapuai mai Samoa i ona tulaga faalupeina. E tolopo Felafolafoaiga a Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2024/2025, felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Aso Fono lona lua. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso Fono ananafi o lo o saunoa le sui usufono mo Falelatai ma Samatau. Ia o le avanoa lenei i lau Afioga e faaauau ai foi le saunoaga. Tulai mai lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu o lea ua uma ona e paepaeulufanua paia o le taeao, o le a matou le toe asaina foi la le ogasami lea. Ua maea foi ona e sisi le atumua o le taeao. O le viiga ma le faafetai i le tatou Tapaau Sili i le lagi ma faatagisia foi le Agaga Paia o le Atua e taitoaluaina le tatou Palemene i lenei aso a o alo i le fonotaga. Ae le i faaauauina le lauga a lenei itumalo, ou te fia faaaogaina lenei avanoa e faatalofa atu ai i si ou tuafafine o Galuia Nanai Toomaga Collins, faapea foi lona alii ia Toomata Tautaiolefue Franco Collins. E pei ona outou silasila mai i lenei taeao, o lea ou te ofuina atu le pelaue lea o le All Blacks. Ioe, o le pelaue i se alo e faasino i lenei aiga ma lenei nuu ma le itumalo. Sa tautaua ai Samoa ma Niu Sila ma le lalolagi i le faaagatama o le lakapi o Jerry Collins. O le mea lea e momoli atu le agaga faafetai i le tuafafine ma le toalua ma le fanau ona o le tuuina mai o lenei pelaue taua. Ou te ofuina ma le agaga maualalo ma le loto faaneenee. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Ona ou oo mai lea i le manaoga o si ou itumalo. E pei lava ona silafia, e le o toe po malae i le faigamalo i le falemai o lenei itumalo. Faafetai o lea ua maua foi faamatalaga mai le Afioga i le Minisita, o lea ua maea le design, atonu e oo atu i lena tausaga fou ua maea ona fausiaina le falemai mo lenei itumalo ua autausaga. Ia faapea foi ona auala laupapa, aualatele faatasi ma auala galue. O le isi itu o lo o mafatia ai lenei itumalo i le taimi nei, o ona taligalu. Ua maea ona fausia taligalu e puipuia ai le aualatele a le Malo, ae peitai ua tele se afaina o le gataifale faapea foi meatotino a lenei itumalo i le siisii pea o le tai. O le mea lea e tuu atu pea i le faigamalo se i alofagia nai vaega ia e pei ona tatalo atu ai. Ona ou oo mai lea i le tau o le soifuaga. E manatu o le pressing issue lea o lea e feagai ma le tatou atunuu i lenei taimi. A tele foi la i ai lauga pe tele i ai se faamatalaga, ia sala ina tele, ona e tatau ona tatou galulue faatasi. Ia po o le a se fofo o lenei faafitauli. Ua faafofoga foi lenei Maota i le saunoaga a le la itu o le malu o le Malo, ia e tele galuega o lo o taumafai le tatou Malo e fesoasoani ai i le tau o le soifuaga. Peitai, o lea lava e matauina e le o sau i lalo le tau o le soifuaga. O le matau a lenei itumalo, vaavaai atu i le Tala o le Tupe, e siitia pea tupe maua mai lafoga mai lea tausaga i lea tausaga e pei ona faataoto mai i le Tala o le Tupe, $555 miliona sa fuafua e maua i le tausaga faaletupe lea o le a uma nei, a o lea e fuafua e siitia i le $616 miliona mo le tausaga fou. Ia, o le matau lava lea i tausaga uma, e siitia lava tupe maua mai lafoga. O le fesili, aisea? Aua foi o lea e siitai lava tau o oloa, sii maualuga le tau o oloa mai fafo. O le maualuga foi la o le tau o oloa mai fafo, o le maualuga foi lena o tupe maua mai lafoga. O le tuualalo a lenei itumalo, e tuu atu pea i le Malo, se i silasila, aua e le fou le mea lea o le aafia o le tau o le soifuaga i mea e tutupu mai atunuu i fafo e pei foi ona i ai lenei vaitau. Ae i ai le mea sa fai i le faigamalo talu ai, sa faapafala le tiute o meaai, o le suauu, aua o mea ia e lua e tele lona impact i le atunuu lautele. Silafia foi a pau le tau o le suauu e pau foi le tau o le eletise, aua e i ai se vaega o le tau o le eletise e tau o le energy charge e pass on i le mamalu o le atunuu. O lona uiga la, a maua se faamama-avega i le tau o le suauu, e aafia atoa ai le atunuu i le faamanuiaga e maua ai. E faapea foi la meaai e pei foi ona ou lauga i le paketi talu ai, o le talitonuga o lenei itumalo, Pe taugata lava isi mea, a o basic food o lo o faalagolago i ai le mamalu o le atunuu i aso uma ma taimi uma, e tatau lava ona maua ai se faamama-avega. E oo foi i le tatou poloketi miliona o lo o faagasolo nei, e manaia foi le silasila o le Malo pe maua se grant mai fafo e faatino ai, ae faaagaaga lena $51 miliona e fesoasoani i le tau o le soifuaga o lo o i ai i le taimi nei. Afai ae maua se… O lea ua lelei faiga paaga a le tatou Malo ma nisi o atunuu i fafo, atonu e maua mai ai se fesoasoani e fesoasoani ai i le toatuga ma le faamai o lo o feagai ma si o tatou atunuu i le taugata o le tau o le soifuaga. Ona ou oo ane lea i le lafoga a Le Ao Mamalu o le Malo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E pei lava ona silafia e lenei Maota, o le lafoga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lea sa aofia faatasi ma lafoga a faifeau i le teuteuina o le Tulafono e pei ona i ai. A o le matau a lenei itumalo, o lea ua toe faapafala lafoga a faifeau, ae le o i ai se suiga o le lafoga i Le Ao Mamalu o le Malo. A o le matou talosaga, ia alofagia e le Malo. E manatua lava le fesili a Iesu na fai i ona soo, sa ou faia foi le tala lea talu ai. Fesili Iesu i ona soo, o ai e fai i ai e tupu o atunuu le lafoga? E fai ea i a latou fanau pe fai i tagata ese? Ae fai mai le tali a le ausoo, e fai i tagata ese. O le uiga o le tala e tau faapulapula atu, o Le Ao o le Malo o le faatumutumuga lea o le Malo. Ae afai o lea ua faapafala lafoga a faifeau, ia e tatau foi ona amanaia, afai ua lava Le Ao o le Malo e faapafala lana lafoga, ia o le tatalo lea a lenei itumalo. E le faapea la na tatalo atu lenei itumalo ona o Le Ao o le Malo o le Tama a le Aiga Tauaana, leai. E le iloa foi pe i ai se isi o tatou o lo o afifio i totonu o lenei Palemene i te i ua Ao o le Malo i se taimi lata mai, ia ona toe manatua lea o le tatalo ma le tuualalo a lenei itumalo. Ona ou oo mai lea i le Ofisa o Faamasinoga. E le o po se lilo i lenei vaitau i le tele o faafitauli e pei ona tulai mai. O lea foi faatoa maea atu se tasi o faamasinoga i le aso ananafi, tele tupe a le tatou Malo e alu ai. A o le tuualalo lava a lenei itumalo, se i silasila totoa le Malo i le faatinoga o galuega a le Faamasinoga, aua o le pito lea o le Malo e sulufai i ai tagata uma, so o se tagata e oo foi ia i tatou, e oo i faifeau e sulufai i le Faamasinoga ina ia aumai faaiuga amiotonu e mafai ona faatino ma taiala i faafitauli e pei ona tulai mai lea taimi i lea taimi. Ae vaavaai lava ma le faanoanoa. I le tatou fonotaga i le uluai fonotaga o le Paeaiga lenei, sa aumai ai amendments o Tulafono foi ia po o Pili e 3, lea sa tatou vavao ai. Ia, e oo mai lava i le taimi nei e le i toe oo mai i le Palemene na amendments o Pili e 3, po o fea ua fai i ai. A o lea foi matou te matau lava, ia e le o iloga lava ona faatino a tatou Pili e 3 e pei ona pasia e le Maota lenei. Ma o le Maota foi lenei e i ai le talitonuga o lenei itumalo, ia e avatu ai le faatanaga ma le approval o so o se Tulafono. O le mea lea e na ona matou tautaulemau ma avatu se fautuaga i le Malo, ia se i silasila totoa i le vaega lea. O lea ua maea ona fai nisi tofiga e tauala mai i pili nei e 3, ae le o faataunuuina lava nisi vaega e pei ona faataoto mai i lalo o Tulafono. Na ona matou faamanatu ma avatu pea le fautuaga, ia silasila totoa le Malo i nai vaega taua ia. Ona ou oo mai lea i le siitaga o totogi. avatu le faamalo ma le faafetai i le Malo i le tali mai i se tasi o faafitauli, se tasi o solutions e fofo ai le faafitauli o le taugata o le soifuaga e pei ona maua. Ae o le tuualalo a lenei itumalo, ia se i silasila totoa i le tulaga o le relativity o le faatulagaga o le siitaga o totogi e pei ona tuuina mai. Aua e le o se mea faigofie le mea lenei o le siitia o totogi. A sese ona o tatou tagofia le mataupu lea i le taimi lenei, o le tele ia o se faafitauli e ono tulai mai i le lumanai i le tau faasaosaoina o totogi o le aufaigaluega. O lea foi e maua atu, e fai lava si tele o le pau maualalo o tupe faaalu faatulafono e aofia ai le tatou Palemene i le Tala o le Tupe e pei ona tuuina mai, a o lea e alu i luga totogi. O lea sa tau vaavaai lenei itumalo, e faapefea ona pau i lalo le aotelega o le tupe faaagaaga mo tupe totogi atu faatulafono a o lea e siitia totogi o le Palemene ma isi vaega e aafia i lalo o le vaega lea. A vaavaai totoa i ai i le siitaga o totogi lea e aumai, ia, tailo ne i te i ua ou sese, a o le vaavaai lava a lenei sui usufono ma lenei itumalo i siitaga e pei ona faataatia mai, e pei na o sui usufono o le Itu Agai lea e ositaulaga i le siitaga lenei. E foliga mai ua sii i luga, ae a vaai auiliili lona aotelega, e leai ua pau nai lo le mea sa i ai muamua. O le mea lea sa i ai foi le naunautaiga, ia a aua lava le aufaigaluega a le Malo e sii o latou totogi, aemaise lava i latou o lo o maualalo le totogi o lo o i ai i lenei taimi, ae ositaulaga tatou, tatau ona amatamea tatou i le tulaga faaletonu lea e i ai i le taimi nei. Ia peitai, i lau lava vaavaai i le Tala o le Tupe lea ua aumai, ia e pei e maoae le siitaga a isi tagata. O isi vaega e oo i le 31% a latou siitaga, o le isi vaega na o le taitasi. Ia, ou te le o mautinoa i le tribunal lea sa silasila i le vaega lea, pe sa faapefea ona faatino le latou galuega. Pe sa vaavaai i nisi model o le Pasefika ma nisi atunuu, ia po o nisi foi Palemene, pe faapefea ona faatulaga ma faataatia o latou totogi. Ia po o le mea sa na ona vaai lava pe fia pasene e faaopoopo i lea vaega ma lea vaega. E le faigofie le fetuunaiga o totogi e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola. Ma e faataua e lenei itumalo, aua a sese ona tatou faatulagaina totogi i le taimi lenei, tele se galuega e toe faasaosao ai mo le agai i le lumanai. O le tuualalo lea a lenei itumalo, ia se i silasila totoa ane i nai vaega ia. Ona ou oo mai lea i le poloketi o le miliona. E momoli atu le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai faapea foi le Minisita o Tupe, e le gata i lea o le Steering Committee. E talitonu lava e le faigofie le faatinoga o lenei poloketi. E tele foi lesona o lo o tatou aoao mai ai a o tatou faagasolo pea. Ae faafetai o lea ua saini le miliona lona lua a lenei itumalo. Ia talosia o oo atu taeao ua i ai le matou miliona i le matou tusitupe, aua e utiuti le taimi o Setema lea e faapea e uma ai. A o le tuualalo a lenei itumalo, e tatau ona consistent le piriota e faatino ai galuega a le Ofisa Faaitumalo ma le tulaga o lo o i ai Matagaluega ma Faalapotopotoga a le tatou Malo. Afai e amata mai ia Iulai ia Iuni, e tatau foi ona faapena Komiti faale-itumalo. E oo foi la i Lipoti e tuuina mai i le Malo, e manaia le i ai o se fua lagatasi faapena, a uma le tausaga faaletupe, tuu atu le 3 masina i Ofisa faaitumalo e tuu mai ai i totonu o le Malo Lipoti Faaletausaga faatasi ai ma Lipoti o le faaaogaina o tupe. Ia ona ogatasi foi lea ma le tatou Tala o le Tupe e pei ona tatou talanoaina i le aso. A o le mea lea e i ai, e uma le Tala o le Tupe ia Iuni ae faatoa uma le faaaogaina o tupe ia Setema. E tele se galuega ma le fetuunaiga o lo o feagai ma le faatinoina o le tatou poloketi o le miliona. O le isi itu e pei ona avatu ai le tuualalo ma le talosaga a lenei itumalo, o le tele ia o le taimi lea e lapse ae leai se tupe e totogi ai le aufaigaluega ma totogi ai alauni a le Komiti. O le tatalo a lenei itumalo e pei ona tuuina atu i ana Lipoti Faaletausaga, alofagia e le Malo a pasia loa le Tala o le Tupe, tuu mai atoa loa le $160,000 pe afai ua le mafai ona tuuina mai atoa le miliona e pei ona talosagaina, e totogi ai le aufaigaluega faapena foi ma Komiti o le Atinae o le Itumalo. Aua a leai ni tupe ia, e le iloa pe faapefea ona fai galuega. E ala ona survive le itumalo lenei, e tau atu pea, e oo mai i le taimi lenei e le i totogia le lisi o le itumalo, o le lisi o le ofisa o le itumalo. O tupe na o lea e sefesefe e totogi ai le aufaigaluega ma totogi ai le Komiti. Toe 2 minute o le sui usufono. A na faapea e fai uma expenses i le tulaga e tatau ona i ai, o lona uiga e oo le matou Komiti i le tulaga pagatia o le leai o ni galuega e faia aua e leai se tupe e totogi ai le aufaigaluega ma le Komiti. O le tatalo la lena a lenei itumalo, ia toe silasila totoa le Malo i nai vaega ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia afea le tulaga o le malosiaga faafouina. Ia, o lea o le a uma lenei Paeaiga, a o lea foi e fetaiai tatou ma le faafitauli o le taugata o le suauu, ae tasi lava le fofo o le vaega lea, o le atiae o malosi faafouina e maua i totonu o le tatou atunuu. O lea sa vaavaai foi i se tasi o IPP po o Independent Power Producer i o i le malae vaalele, ia lea sa faatauina e le tatou Faalapotopotoga i se taimi lata mai. A o lea ua ou vaavaai atu o lea ua toe faatau ese, a o lea ua tapasi mai i se taimi lata mai, ia o la ua amata ona tatala ese panels. Ae o nai vaega taua ia, o le alofaga lea o le tatou atunuu mai le siitia o le tau o le suauu, o le atinae o malosiaga faafouina e maua i totonu o le tatou atunuu. O le mea lea e avatu ai le faamalosiau i le Afioga i le Minisita ma le Malo, ia se i silasila totoa i le vaega lea. O le Matagaluega fou, ia faafetai o lea ua mafai ona faatino nisi foi o fuafuaga ua leva ona faataatitia mai, ae pau lava le tuualalo a lenei itumalo, e masani ona faitio i le fai mea faatopetope ma le fai mea faananati o le faigamalo talu ai. A o lea foi ua matau atu, e pei ua sili atu le faatopetope o tatou mea i lenei taimi. Ae manaia lava le tapena lelei o Tulafono, faataoto lelei le faavaa ma le alafua e faatino ai, ia ona faatoa faatino loa lea. E pei o se tasi lena o fautuaga e tuuina atu i le Malo. O le tulaga i le faaitiitia o aitalafu, ia malo faafetai. Ae i ai lou talitonuga, ua leva lava ona in place le mechanism e totogi ai aitalafu. Ioe. E toe totogi lava e atinae aitalafu na fai ai atinae. So e le o se mea fou la. Ae a silasila foi i le lalolagi, e leai lava se atunuu e oo lava i atunuu aupito sili ona maoae le tamaoaiga e faitau fia piliona a latou aitalafu. Ae afai ua le faia ni tatou aitalafu i lenei taimi, ia, e tatau ona faasaga e matua faataugofie le tau o le soifuaga pe afai ua leai ni aitalafu e fai ai ni atinae. O le tuualalo lena a lenei Ia, faamaea itumalo. mai le saunoaga a le sui usufono mamalu ua maea lou taimi. Ia, Faamaea mai le saunoaga. faaiu atu ai lea o se faamatalaga i le Faalapotopotoga o le NPF. E fai se tala a lenei itumalo ona e lagona le mafatia E tau fai sao uma tatou i le NPF, ae moomia pulega lelei, good governance, transparency and accountability i le puipuia ma le operate ina o tatou meatotino. Talofa i le gasegase sa tulai mai, e pau lava le mea e tau faaeteete ma manumanu i ai, o le taotaomia o le aufaigaluega o lo o taumafai ia ausia le mea sili aua le puipuiga o tatou tupe. Aua o tupe uma a tatou o tupe a le mamalu o le atunuu. A o le mea lea e aliali mai, ia o lea a o atu le aufaisaofaga e fai ni nonogatupe ua tau le maua ni avanoa, a o lea ua ave i se toaitiiti. O le tele o le risk lea e i i le mea lea. Ioe. Afai na o le toaono tagata ae alu ai le fia miliona, e tele le risk, nai lo le distribute i le fia afe o le aufaigaluega i nai nonogatupe laiti. Ia o nai mea ia e tatau ona silasila totoa i ai le Malo, aemaise o le Pulega a le NPF. Ia, atonu ua lava o lea ua uma lou taimi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e momoli atu le agaga faafetai mo le avanoa, avatu foi malu i puega i le la itu o le malu, aemaise o le faafogafoga tapuai mai a le tatou atunuu. Afai ua i ai se taaga ua le tautamalii i la outou silasila, a o se lafoga foi ua paopapa, e i ai le manatu e vaatele i ina e magalo ai so matou le atoa. Ia manuia le fonotaga i lenei aso. Faafetai. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau, aemaise foi o nisi o mataupu taua e fesoasoani foi i le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. Ia, o lea foi e faafogafoga atu le Kapeneta ma le tatou Malo i nisi foi o fautuaga ua tuuina mai. Ae o le taua lava ia o le fautuaga a le Nofoa, o lenei lava avanoa o tatou lauga faalauaitele e tau puipui ai foi nisi o tulaga o le taua o aufaigaluega a le Malo ma mea faapena. Ia o le ala lena o lea e fautua atu pea le Nofoa ia faalautele pea le tatou lauga. E i ai taimi o mea taitasi, e faapena ona maua avanoa. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia o lea ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu mai Safata 1, ia o lou avanoa lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai ua maua se avanoa o lenei itumalo e faaali ai foi se manatu i le usugafono. Ae muamua ona faafeiloai atu i lau Afioga. E faafeiloai atu foi i le afio mai o le Tamaitai Palemia. E faatalofa atu i lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, aemaise foi Minisita Lagolago. Aemaise foi lenei Itu, le afio o le Taitai ma le Sui Taitai ma le mamalu o le Palemene. E faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo ua faatasi mai ona o le taua o le fonotaga a le tatou Palemene nei. Malo le galulue malo foi le faatoatoa. E faatalofa foi i le tapuaiga a Samoa, Le Ao Mamalu o le Malo, le Sui o le Fono a Sui Tofia. Ia, o outou mamalu e le toe gafataulimaina e so matou leo. Aemaise foi le matou itumalo, ia tapuai malo tatalo e maua ai le malosi e faaali ai se manatu i totonu o le Palemene aua lava se manuia o le tatou itumalo aemaise le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ua faaali foi se manatu e uiga lava i le Tala o le Tupe ua faataoto nei. E muamua ona faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Tupe, malo lou tulai mai. E fou foi lou tulai mai ae le fou le galuega i lau Afioga. Ua leva ona e tulai ma le tulaga tau tupe, e tele lou silafia. E momoli ai le agaga faafetai tele, faafetai le faatoatoa. Aemaise foi le Matagaluega o Tupe, le Ofisa Sili ma le Pulega ma le Matagaluega o Tupe i le tau faasoasoaina o le tamaoaiga o le tatou atunuu. O lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele, faafetai galulue, faafetai le limalima lelei aua le manuia o le tatou atunuu. Ae faaali pea se manatu o lenei itumalo i le Tala o le Tupe. Ia, e muamua atu ona avatu lava manaoga masani o lenei itumalo, mea o manaomia e fia faaleleia. Matou i ina i le matou nuu i Lotofaga lau Afioga i le Minisita o Galuega, ua leva ona taoto mai le talosaga i le vai paipa, fia inu lava o nuu ia o matou o lo o i le vai tumaoti, a ua leva ona taoto mai le talosaga i le vai o le tatou Malo, o la ua uma ona fai fonotaga a nuu taitasi, ua tasi e fia oo atu le vai a le tatou Malo e faatofutofusia ai tulaga o matou nuu ia i Lotofaga. Ia faapea foi le silasila ifo o lau Afioga i le alasima lena e i ina e latalata mai i le tuaoi o Lotofaga, o le vai lena lea e sau i ina, a oo ina pa le vai lena e i ina i Lotofaga o le matua malosi lava. Ae ua uma ona molimau mai ou alu atu foi ou vaavaai i ai i lalo, pei ua amata ona aia le pito i lalo i le malosi o le tafe o le vai. Ou te talitonu e manaomia lava le au inisinia a le tatou Matagaluega se i o atu lava e silasila totoa i ai, ne i te i ua i ai se mea e tupu, a o la e i ai, a ua asia e le tatou Matagaluega. E faapea foi le alasima lena e i ina i Sataoa, a aia foi o le mea lava e tasi, se i silasila totoa ifo i ai lau Afioga i le tulaga o le alasima lena e i ina. Ona oo mai lea i le matou lava itumalo i mea tau faatoaga. Lau Afioga i le Minisita, ia e momoli atu le faafetai tele i mailei puaa foi ia ua tufatufa mai. Ua ou faafetai tele i le aso na matou o atu ai matou vaavaai, ua ou alu atu lava ma lou mautinoa foi lele pei o le saunoaga a le Afioga i le Minisita, pei o le fale fono lena e i ai le tele o le mailei puaa. Ae te i ua ou alu atu, ia pei e 10 futu faatafa, ae faafetai. Faafetai o la e ua i ai mailei puaa ua amata mai e Safata 2, ae ua uma ona tatalo foi le matou itumalo i le tulaga lea lau Afioga i le Minisita. E i ai mailei e sili atu, e taugofie foi, o la e ua latou faaaogaina mailei ia e oka mai po o Amerika na e oka mai pe tai $50 Amerika, maua ai mea ia o puaa, vaeatu le Maota, e oo lava i manupapalagi la e ua maua ai. Ia nai lo le tasi lea e aumai le itumalo, ia ou te masalo o la e ua sosola uma mai puaa i vao i le itu lea a matou a o la e ua i o i Safata 2. A o le latou mau, o la e i ai mailei na se i silasila ifo i ai lau Afioga i le Minisita i mailei na lea ua faaaoga e nisi o le aufaifaatoaga o le matou itumalo. O le isi mea, o lea ua tulai mai lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, 2021, 2022, 2023, 2024, tapena ai le aufaifaatoaga foi i mea ia o le tatou talo ma mea e faatau atu. Ia, lea la ua… O lau matau ua uma foi ona fono le matou itumalo, ua matua tele lava talo la e i ai, a o lea foi la ua toe sa'i mai, e leai se maketi e ave i ai. E omai foi i i le maketi, e oti foi le mea. Ia o lea la ua toe foi, faapea, o fea ea alii le tatou mea e ave ai le tatou talo lea e ave i fafo? Ae oo mai i le taimi lenei, o lea la ua mafaufau foi le matou itumalo, e a pe a tatalo i lau Afioga i le Minisita, fai lava le matou container ua mananao foi le matou itumalo, fai lava se matou container ae faaaoga le tou Matagaluega e avatu ai, e faia le faitotoa e avatu ai i fafo. Ae ua malilie lava le matou itumalo e fai lava le matou container. O le lelei foi o le mea lena, o le iloa lelei e le itumalo le tulaga la ua i ai le talo i le taimi lenei, po o la e tele. E lelei foi e taofiofi ai tagata i le au galulue ina ia sau sao lava le tupe i taga a le aufaifaatoaga, nai tagata ia e gafatia le mea foi lele o le 5, 6 taga talo, a o la e tuufaatasi e maua ai le tulaga o taga talo. Ia o le tatalo lena i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, se i silasila totoa i ai, aua sa i ai foi le isi Minisita fai mai a tele mea ia e fofola i luma o le auala i taeao, tau mai ua amata ona oge le atunuu. Ae mau eseese la i le mea lena. O lea la ua tele le talo e fola i luga, o lona uiga ua tele le talo i totonu o le atunuu. Aua ua leva ona tapena lau Afioga i le Minisita i le talo e ave i fafo, o lea o le a 4 tausaga, a o lea ua omai foi le itumalo sa'i mai ia te au, a o lea lava e le i maua ni mea e ave i ai Se mea e le tatou fia talo. faamalamalama lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, leaga o lea ua e taua soo le Afioga i le Minisita, ia ua tatau foi ona tulai mai e faamalamalama. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Sa ou manatu lava e le faalavelave i le sui usufono mo Falelatai, aemaise foi le tulai mai o le sui usufono mo Safata, leaga ou te aloaia tele o sui tama tuai ia a Avele. O lea faatoa uma ona faamanatu le 100 tausaga, ona o lou faaaloalo ia Minister. Ae a i ai loa ni fesasiaiga o lauga, e tatau lava ona ou tu atu e faamalamalama. O lau faatusa lea na ou fai atu i le mailei puaa, o lea. O le a potopoto lea, e le o le falefono atoa. Read my word, lea na ou fai atu i ai. Ma o le lapoa lena o le mailei puaa lea ua e alu atu e silasila i ai. O le tagitalatala a lou itumalo i le tatou uluai seleselega, e tiga lou faalogogata, ae na avatu lava le faaaloalo ona o le vaai i le itumalo. O le a la sau silasila? O lena e maua le avanoa e foia ai faafitauli, o le sili atu o le taumafa a puaa i tatou meatoto nai lo le saoasaoa o le tatou tausasami. Faafetai o lena ua e tautino i le manuia. Afai la ua e saunoa mai e i ai se mailei puaa e sili atu i le mailei lea na avatu e le Matagaluega, ia faaaoga i ai lou finagalo i le mea lena. O lena ua avatu le tupe o le tatou uluai seleselega e faatau ai la outou mailei na tai $50. Ia ona aoga ai lea o le mea lena e te augani mai ai. O lau vaai, o se foia o se faafitauli, ia o lea foi ua avatu mailei ae e saunoa mai foi e sili atu le mailei lena e te silafia. O le mea lena e tau o le tali lumafale ma le talitualimaina o le matou taumafai atu. O lea ua e saunoa i le tele o talo. O le molimau lea mai exporters la e faalogologo mai, tai masina, tai 2 masina o tau faatumu se container i le taimi lenei. Tai masina ma tai 2 masina o tau faatumu se container. Afai la o lea ua e saunoa tonu mai lava i le upu lea na ou fai atua i le tatou uluai seleselega, o le matafaioi tonu lava lena o lea ou te fautua i le Maota atoa, o le sui usufono, o le ulu faitotoa. Leaga o le mea lena o lea e plan atu nei e le tatou Export Authority lea. O oe o le sui usufono, o lau matafaioi, o le faafesootai mai i le tatou Matagaluega fou lea ua fai, e aumai uma ai lava meatoto a lou itumalo e ave i i. Aua o le tatou plan lena, o lea foi na ou tautala ai ia Vaisigano 2 i le vaiaso lea na tea nei, ma ua uma foi ona ou fautua atu i le tatou itumalo. O lea la lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia lava mai le onosai. O le mea sili lena ua feoloolo le taumafa a puaa a lou itumalo nai lo le tou tausasami. Ia a o le avega i fafo, ou te fautua atu, tatou o lena, tatou o lena, ulu faitotoa oe, ia ona e sau loa lea fesootai ma le CEO fou lea ua i ai o le tatou Matagaluega, ia ona tatou ave faatasi foi lea o le tulaga lea. Saunoa foi nisi sui usufono ananafi ina ne i meaane ua toe compete le Malo ma le Matagaluega lea, e leai se mea faapena e tupu. O le Malo e tulai e fesoasoani mo le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ina ia sologa lelei tulaga o le mea lea. Ae afai ua tele Onosai mai talo le a lou sui usufono se i itumalo, faamaea le faamalamalamaga a le afai ua Malo. tele, se o le auga lena o le tatou polokalame. O i ina foi lea ou te iloa o lena foi e te fesoasoani mai i le Matagaluega o Galuega a le Matagaluega i le fia fai atu. Ae pei o le tulaga lena i lea foi ua faapea mai ua tele talo e leai se mea e avea, o le mea lena a oe e fai o lou alu e sue maketi e le itumalo. Ia tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Ia, faafetai. Ona e a foi ua ova tele le faamalamalamaga a le Minisita, a o lea e ova mai ae leai lava se uiga o le faamalamalamaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea i le tulaga tau galuega a le tatou Malo. E momoli le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita o Galuega. Ua ou vaai ua ou sau i o i le malae vaalele ua 3 ea vaiaso talu ai, ua ou vaai o la e ua fau le isi mea faaopoopo la e faapea o le VIP. E faapena lou lagona i tulaga o atinae a le tatou Malo, e faaleleia atili mea. A o lea la ua ou vaai i ai i tulaga lelei ua fai, e le o le ituaiga faigamalo foi lea e omai matua talepe lava se mea ua faaleaogaina. A o lau vaai, a ou vaai nei ua ou sau i Niu Sila, o la e fau lava le malae vaalele i taimi uma taimi uma, ona o mea e tau mai ai tagata ma e iloa ai le atinae. Faafetai tele ai i lau Afioga i le Minisita o Galuega. Faafetai foi o lea ua matau le poloketi lea e i Alaoa, aua o lea na omai foi taofi loa, a o lea ua toe tatala le tofa i lau Afioga, o lea o le a toe amata le poloketi lea e $100 miliona Amerika. Faafetai tele lava i le faiga o Lau atinae Afioga i ia. le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai le Minisita lea ua taua. Ia, Tulai mai e lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. faamalulu atu i le uso a sui usufono, a o lea e faafofoga mai le atunuu i le tulaga lea faapea ua sa taofi le poloketi lea o le dam lea i Alaoa. Malie lau Afioga i le sui usufono, e leai se mea na taofia, ae sa faagasolosolo lava nisi o tulaga o faatalanoaga. Ia lea ua tulai mai ua toeitiiti lava maea ma amata le tatou poloketi lea. Ma le faaaloalo. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, atonu ua malamalama lea tulaga. Ia, faafetai tele. O le uiga lea o lau tala e tau faaomeomeo ai lau tala i mea ia o poloketi a le tatou Malo. O le ala foi lena afai o… ia i le tatou uafu lea na tatou talanoa ai, a faatino le tatou uafu lea i Vaitele ma Vaiusu, aua o lea e matau lava i le tatou uafu lea e i ai nei, e leai lava se taimi ua gau ai, na o le taimi o le Koviti-19. Pau lea o le Matagaluega a le tatou Malo o lea na tele ai tatou tupe o le uafu. O le taua ia i lou mafaufau o le fai o le tatou uafu lea. E le gata e fai ai tatou ma tutotonu ai o le Pasefika, a o le tele ai o tatou seleni. E oo foi i le tatou vaalele, aua o lea na ou sau nei i le vaalele lea a le Air New Zealand, matou omai o le vaalele lea e tolu vaega foi ia i luma, muamua i luma, ogatotonu, tua. Matou omai uma lava tuli uma matou i tua e le totogia le ogatotonu ma le pito i luma. Faasa na o matou lava na matou o uma i tua o matou na omai i le vaalele lea. Ia ona ou nofonofo lava lea, leaga mo le pule lava le Air New Zealand ia i le latou vaalele, e le faaaogaina luma, ae tele nai tagata matutua na omai ai, e ui lava ina taugata pasese o vaalele, ia na o uma lava i tua. Tele o nai tagata matutua ia e fia nonofo i nofoa ia e tau… e le mafai, leai lava ma se isi o matou na nonofo uma ai ou te alofa i nai tagata matutua na na omai ai. Lea, ia, ou te talitonu lava e tatau ona toe fai le tatou vaalele e le toe fai ai ni tatou tala. Ae ou te talitonu foi, e leai se mea e tau o se gau o se tatou vaalele, e atili o lea e… Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Siosiomaga. E fia malamalama lava i le saunoaga a le sui usufono, po o le mea o lou finagalo e totogi le economy ae faanonofo i luma i le premium economy ma le business class tagata po o le mea ua le o faatagaina ona totogi Ia, o lea ua maua atu lau Afioga. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Afai na omai uma lava o uma i tua i le economy, ae leai se isi i le ogatotonu ma luma o le pisinisi na totogi uma i tua i na pasese. Ae anoano tagata matutua na fia nonofo i isi nofoa ia i le ogatotonu ma le pito i luga, e taugata, ae vaavaai nai o latou matua ua matutua. Ia ae pule lava le Air New Zealand e leai se mea na nonofo ai. Matou omai lava lea matou feomai solo ai. Ia o le tala, pule lava le Air New Zealand ia i le latou vaalele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Vaalele. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, o lea ua saunoa le Afioga i le sui usufono, e leai lava se mea o i ai pe a gau. O le ituaiga manatu la lea o lea e ala ai ona gau, ona e i ai le pasese o luma e tatau ona totogi maualuga, ae o i latou e mafai ona latou totogia le pasese o tua. A na o se tatou vaalele la, o lona uiga e ave foi tagata ia i luma ma atili ai ona gau. E $90 miliona na gau lau Afioga. Lau Afioga E onosai mai se i Malie tau le faamalamalama sui atili mamalu, atu Ua leaga o lea matua sa e sese lava taua. le tali lea e tali mai ai le Minisita lea i le mea lea sa ou talanoa i ai. Malie se i tulai mai le E $90 miliona le gau. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. O lea ua taumafai le tatou kamupani vaalele ina ia tau faaitiitia le aitalafu. O lea ua faaitiitia, ae masalo e i ai se taimi, e le o toe umi foi se taimi, e fai o lou fia fai vaalele, a o lou fia fai vaalele foi lau Afioga. Atonu e i ai le taimi e mafai ona toe faatino ai lea atinae ma le auaunaga ae le gau. Ia ma le faaaloalo lava lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o se mea e fia malamalama ai i le saunoaga a le sui usufono lea o lo o saunoa. O le a le mea e te fia malamalama ai lau Afioga? Le mataupu lea e saunoa ai i le vaalele. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, lea sa faasalalau mai faitau miliona polofiti a le kamupani vaalele lea a Niu Sila, le Air New Zealand. Lea foi e le leva ona faasalalau mai le faitau miliona o le polofiti a le kamupani vaalele lea a Fiti. O kamupani vaalele ia e lua, o lea e faaaoga e tatou tagata e malaga ai i Niu Sila ma foi mai. O lona uiga la, e sao lau fesili pe a ou faapea atu, o le tele o le isi vaega o polofiti o kamupani na, o tagata Samoa e mafua ai ona maua. Lea la pei e te saunoa mai, ana aumai se tatou vaalele, ua leva lava ona... O lea ua maua atu le saunoaga. Ou te fautua atu i le fesili lea a le Sui Taitai o le Itu Agai, e le i taua lava i le saunoaga a le sui usufono mamalu ia tulaga, a o lea ua e faalautele ina o lo o i ai le mea o e finagalo i ai. Ia, o le mea lea, e leai o lo o manino lava le saunoaga a le sui usufono mamalu, o la foi ua tali mai le Afioga i le Minisita, ina se i faamalamalama le tulaga ua mafua ai ona o i tua pasese. Ia te au ma le vaavaai atu ma le faavasegaina, ia o la foi ua faamanino mai e le Minisita le mafuaaga, ia ma le agai i luma o le tatou Malo. O le mea lea, ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia, ou te manatu e le tatau ona e talia le tali a le fesili a le Sui Taitai a le Itu Agai. Saunoa sao oe i le mea lena ua e finagalo i ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… E i ai se mea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai? Ioe, e i ai le mea lea ou te fia tulai atu ai. Agai i o i le… E agai atu ia te oe. Leai, e le faatagaina. O lea ou te manao Ou te le faatagaina ona e fai mai se tala i le Nofoa. Ou te fia malamalama mai ia te oe le mea e fia faamalamalama ma le mea e fia faasao. E faamalie atu i lau O le mea e Afioga fia faasao, i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. So o se mea e sese, so o se sui usufono e mafai ona tulai i luga. E te le faasaoa le Nofoa. Leai, leaga o le mea na tatou sau ai. Nofo i lalo. O le mea na tatou sau ai. Nofo i lalo. Nofo i lalo. O lea o le a ou nofo i lalo. Nofo i lalo. Se e faasao. Nofo i lalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Nofo i lalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, Ia, malu ave i fale lou finagalo. Ou te taofi foi ia fale i le Atua lou finagalo i le aso, ae ua fai lava si siisii ma si le mafaufau soo o le Taitai o le Itu Agai, ae tapuai le atunuu. Ia lava totoa mai o lea e tau faatoatoa atu le tatou Fono. Ioe. Lau Afioga, e le mama leaga o le Fono lenei o le Fono a le atunuu e le o se tatou Fono. O la e molimau le atunuu, ua tatau ona fai ni ai. Faatu atu le lafo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faatulaiese le Taitai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatulaiese le Taitai o le Itu Agai ma le Fono i le aso lenei. Faaluaina Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu ma le faaaloalo. O le fesili, pe o le a faamaonia le lafo. E finagalo e saunoa mai le Ioe. Talosaga atu, o le lafo ua faatu. Ia, ua fai le faaiuga a le Nofoa. Na ona tatalo atu lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Alaala mai lalo. i tatou Tulafono Tumau. Alaala mai lalo. A faatu le lafo, tatala le avanoa mo felafolafoaiga. Leai, e le mafai ona... o finagalo. E le tatala se lafo mo A o le lafo lea e faatu mai e leai se matou avanoa e fai ai se matou tala. Alaala i lalo. O le a la le sao o le faiga o le tatou Fono? E le faapea le faiga o le mea. O lea ua faamaonia le lafo. Ia, faamalie atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia o lea ua faamaonia le lafo ma o totonu o tatou Tulafono Tumau e 24 itula e amata ai le faaiuga o le lafo e tusa ma tatou Tulafono Tumau. O lona uiga la, e toe tatala le Taitai o le Itu Agai i le kuata e tea ai le 10 i le aso a taeao. Ia ma le faaaloalo lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia o lea ua maea le faaiuga. Lele pe mafai ona avatu sau faafetai, o lea ou te fesili atu. Ia, e leai o lea ua maea ona fai le faaiuga a le Palemene. O lea e maua lou avanoa taeao, 24 itula. O le a ou tulai. Faafetai. Ia, se i tulai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le taumafai atu o le Nofoa, ia e le o se isi tulaga. E manatu lava i le toamalie ma le maopoopoga o le tatou Maota aemaise o tatou mataupu. Aua a oo nei ina auiliili mafuaaga, ia ua tele lava se mea e tatau ona i ai. Ae ui i lea, o lea ua fai le faaiuga a le Palemene, ma o aiaiga e ao lava ona tatou usitaia. O le mea lea, o se fesoasoani foi lea i a outou afioga i sui usufono mamalu. E ese le faataua o faauilavea e pei ona ou faamanatu soo i taeao uma ma taeao uma o tatou fonotaga. A outou silasila i faauilavea ma le Tulafono, o lo o faataua lava le tatou lavapapale ma lava onosai ae tuu pea le avanoa i sui usufono mamalu e sausaunoa. Ia o le mafuaaga lena e ala ai ona ou tuuina atu pea nei Tulafono i taeao uma ina ia maua pea le avanoa mo sui usufono mamalu e sausaunoa ai. Vagana lava se mea faasao ma mea faamalamalama, ia o le tiute lena o le Malo, leaga o le Malo e ana le Tala o le Tupe lea tatou te talanoaina. E ao lava ona tuu i ai le avanoa i le Malo ina ia faamalamalama ni mea e tatau ona faamalamalama. A o le tulaga o le tatou fesoua'i e pei ona i ai le taeao nei, ia o le mafuaaga lena. E le mafai foi ona alofia e le Nofoa lona tulaga ma le tausiga o le Nofoa o le Palemene lenei ina ia mamalu ma ogatasi ma tatou Tulafono Tumau. O le mea lea, e faamalulu atu i le Maota, e le mafai foi ona alofia e le Nofoa lona tulaga e tatau ona faailoa pea ma faatino, aemaise lava ia sologa manuia le tatou galuega. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Safata 1, ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le taugofie foi aso faapenei, ma a lutaluta le gataifale ona iloa lea o tautai o le vasa. Leaga o le mea e tupu nei e tautala taeao, ma e leai se isi tamaliiaga o le atunuu lenei, o le Fonousu lenei a Samoa. Ae asuasu atu vai malu i puega lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Matou te faamalulu atu, asuasu atu vai malu i puega ona o se tu ma se aga a lea foi itu o le malu aemaise o le sa taumatuaina le Maota lenei. Ia, Papalii, e le tau fesiligia lau tofa aua le tausiga o le Maota lenei. O oe o le faa-ao o le Palemene e leai se isi i luga atu, leai se isi i luga atu o le Fofoga Fetalai e pulea le Palemene o le atunuu na filifili mai tatou. A o le a le taeao lenei? Talofa e, talofa e, vaai pea i ataata fasia o tupulaga fai mai o le atunuu pe afai na o foliga na o le mea lea e fai mai pea. Ua tumu le fua ma ua tau osaosa le vaai mai, o faiga la ia o le a aumai e fai ai le atunuu ma lona Malo? Talofa e, ua tatau ona fai ni ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala lea o le tulai atu. Lau Avatu Afioga i le maumalo i Fofoga puega, Fetalai, se o le a matou tau ina sese faalalolalo tele le atu tatou ma matou mataupu. faatoese atu. Faaauau le tatou fono o le Nofo i Tala o le lalo. Tupe. Hei, O le a nofo i le lalo. mea o le a Nofo i lalo, ou te faatoese le fua ia mafaufau o oe matou? le isi soli fono. Afio mai lava le Taitai fai lana faatoesega. Nofo i lalo. O le a le Aua e te le mea e mafaufau o oe na mafua ai le pisa lea. O lea e aumai le Nofo i lalo. faamaluluga a le Minisita. O la e Nofo i mafai lalo. Tulafono Nofo i Tumau lalo. ona fesili. Taitai o le Itu Fesili Agai. fia E malamalama. te le malamalama i Tulafono Tumau, e te le i Fofoga Fetalai. Ia tu le galuega a le Fofoga You Fetalai never e been fai. there. Alaala mai lalo. Fai le Never been galuega a le there. Fofoga Fetalai, ae A le lea ua faapea fai. o le a e aia fua. Lea ua fai le fofoga o le Fofoga Fetalai. Alaala mai lalo. Se alaala mai lalo. Tausolomusa, tausolomusa ia outou o taitai i le tou faatupu vevesi i le Maota. E le aoaia Le a le mea e le matou. tuu le avanoa? Tuu le avanoa. Tulou le tatou va faafeagai ai, e te le i saofai i le nofoa le la. E te le i saofai i o. Ou te le i saofai i le nofoa ou te malamalama i le Tulafono Tumau. E eseese mea, o lou le mafaufau lena ua sosolo atu. O le mea lena o lena e sese A ua ai mea matua e te tupu le malamalama faatatupu le foi i tou le le Tulafono mafaufau Tumau. i le atunuu. Ia, ua malie lau Afioga i le Sui Taitai. Faamalulu atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia fale i le Atua aemaise le faafofoga a le atunuu. Leaga e leai se isi e malu ai le Maota, e malu le tatou Maota, ae talofa e, o lea ua mama i oa ma mama i taloa. Ae tapuai mai pea ma molimau mai Samoa, ae fale i le Atua lou finagalo i le aso. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai foi mo le faamafanafana mai ma faalototele mai. Ia, e talitonu lava, o lea lava ua maua e le Maota, ua faafofoga foi Samoa i le tulaga ua i ai le tatou faamoemoe aemaise o le faaiuga a le Palemene. O le mea lea, ia, o lo o sosolo lava le faaiuga a le Fofoga Fetalai ma le Maota i tulaga o tatou Tulafono Tumau. e le o i ai lava se mea o sese po o faaletonu. A o taualumaga ma le agai i luma o le tatou galuega, ia aua le popole lau Afioga i le Minisita, o lo o toa lava le Fofoga Fetalai, e toa lava le tai a le Fofoga Fetalai, ma e talitonu foi o lo o ua alofagia foi e le Atua le faasologa o le tatou galuega. Ia aua le popole, taatia mai i le Fofoga Fetalai, o lea o le a faafoefoe malie le tatou galuega mo le agai i luma. Ae faafetai mo le fautuaga, faafetai foi mo le timaiga. O le mea lea lau Afioga i le Sui Taitai, ia o lea ua maea atu ia tulaga ua i ai le tatou taeao, ae alo mai ia fai lelei le tatou galuega, tatou galulue faatasi. Se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1, e i ai se mea o… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia leai ou te tulai atu e faamalulu atu i lau Afioga. O le a foi sau tagai i lenei taeao, ia e faapena lava, e i ai lava foi taimi e sousou ai le vasa, e siisii ona eseese lava o finagalo ma le tulaga e tulai mai. Ae ou te faamalulu atu, ou te asuasu atu vai malu ma momoli atu i puega i lenei taeao. Ia a foi le faafofoga mai a Samoa, ia e faapena se lagona. Ae i ai lava le talitonuga, ma o lea e toe taliu mai taeao le Afioga i le Taitai o lenei foi Itu, ia ona saunoa lea i sana foi faamaualaloga pe a tusa ai ma lona finagalo i le tulaga ua tulai mai. A o le matou foi taumafai atu, leai o luga lava o Tulafono Tumau. O le mea lea e faamalie atu ai i lenei taeao, ia manuia tele le faagasologa o le tatou Fono. Faafetai mo le avanoa. Faafetai, malo saunoa. E talitonu o lea ua saunoa le Sui Taitai lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Vaimauga 1, ia o le saunoaga lava lea a lena Itu o le Maota. O lea foi ua saunoa le Afioga i le Minisita, ia o le saunoaga foi lea a le tatou Malo. O le mea lea, ia, o tatou o lo o totoe i totonu o le Maota o tatou o taitai, ia faamanuia le Atua i le tatou galuega. Tatou galulue faatasi. Ia, tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Safata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, ou te talitonu e le toe oo se matou tala i le taimi ua sola, ae faaauau pea le lauga a lenei itumalo. Oo mai lea i mea ia o galuega faavaitaimi, aua e pei ona taua foi e nisi o sui usufono, pei e faamanino mai pei o lea o le a fai si tau faaee faaopoopo i luga o tatou tamafanau ia o le a agai lea e galulue i galuega faavaitaimi. Ia, tuufesili mai foi nisi o le matou itumalo, ia lea la ua faalogologo mai o lea ua i ai le fesili lea, lea ua fesili ai i le tatou Malo pe moni lea fesili e tuu atu, a o le tatalo, se i tautuana, tele lava le lumanai. Ana leai galuega faavaitaimi nei, e le tele tatou tupe ia e aumai, e le gata ua aoga i o tatou aiga, ae tele ai foi le tatou foreign reserve lea e oka ai mea o le tatou atinae o le tatou Malo, lea e tatalo atu ai. Lona lua lau Afioga, o le mea lea o le avanoa lea o lea e faapea e maua ai avanoa e nofomau ai i Ausetalia. O lea ua maua pei e le i sainia e le tatou Malo le maliliega lea ma Ausetalia. O lau lea tatalo i le tatou Malo, tuu le avanoa i nai o tatou tagata e o e nofomau ai ma maua ai o latou sitiseni. Afai o le vaai a le tatou Malo, o lea ou te iloa o le vaai a le tatou Malo, o le a agai tagata e i ai agavaa, latou skills e avatu e galulue i Ausetalia po o Niu Sila, ia o le tulaga lelei lena. E tele foi tatou tupe e atili ai ona maua. O le ala foi lea e ala ai ona ave le faamuamua a tatou Malo i tulaga tau aoga, tulei, e tele tatou alo ma fanau e tulei i le tatou aoga lea le tatou Iunivesite, aoga faamatata eseese. Aua a tele lava, o le tiute lea o tatou, tulei e tele a tatou alo ma fanau e aoaoina i le aoga lea a le Matata Eseese, ia e leai la se sioki o tatou tagata faigaluega. Aua pei o i lava i tatou aoga ma le soifua maloloina, o lea e ave lava i ai le faamuamua a tatou i taimi uma taimi uma. Ae afai o lea ua amata ona leai ni tatou tagata agavaa, o lona uiga, e le o lelei la le faatinoga mai o tatou aoga. Aua a lelei ma ave i ai le faamuamua, e le sioki foi a tatou tagata faigaluega. E silasila ifo foi lau Afioga i le Minisita o Aoga, i tulaga ia o tatou alo ma fanau agai ia lava tatou tagata e maua le agavaa lea. Toe 2 minute o le sui usufono. lau Afioga pei ua vave tele lota taimi a o lea ta te iloa e le i atoa se 10 minute. Ia, e le mafai lava leaga tatou te o lava i tatou Tulafono Tumau. O a vesiga e fai i totonu o lou taimi, ia e faamalie atu. Faaauau mai le saunoaga, toe Lau Afioga, 2 minute. Tala i le Faamasinoga. Faafetai tele i le Afioga i le Minisita, o lea ua… I lau lea matau, o le tele lava o faamasinoga ia e matau i lau lea matau, e tele lava faatoa fai manatu o tagata o le tatou atunuu pe a uma se iuga a le faamasinoga, e faaali o latou manatu ma o latou finagalo, ae le mafai ona toe suia le faaiuga a le faamasinoga mamalu. Ae o le 3 vaiaso talu ai o ou faalogologo ai i le isi uaealesi faasalalau mai Niu Sila i tatou faamasinoga ia e lumanai nei, ua matua faaleaga mai lava faamasino lea o le a faia le faamasinoga, lau mai le amio piopio, lau mai le amio le tonu, a o lea e le i faia e le faamasinoga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i lou lea talitonuga, ua tatau ona molia uaealesi faasalalau nei. Talofa i faamasino, ua matua malepe le tamaliiaga o faamasino nei ua faaleaga mai. O le tele lava o tatou faatoa fai lava manatu pe a uma iuga o faamasinoga. Ae leaga na ou faalogologo i le 3 vaiaso talu ai, ua faaleaga mai afioga i faamasino, aemaise mataupu ia e lumanai nei. O lau lea tatalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a i ai se avanoa e molia ai, molia. Leaga e tatau ona tatou manumanu i le faamasinoga. O le isi itu lea o le tatou Malo e tatau ona tatou aloaia. A o lea ua fetagofi faaleaga mai loa. Lau Afioga afai e mafai ona fai se tulaga e fai e molia mai, aumai tagata nei. Leaga o la e afifio mai le faamasinoga tatou te faaaloalo mai ai, ae fai mai a latou lafoga faapea i totonu o latou uaealesi faasalalau, e lagona ai le faanoanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lua o le Ofisa o Leoleo. Faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Tele o faafitauli lea e feagai mai nei, tele o le talepe fale lea e i ai nei, lea ua tatou faalogologo ai. O atu lava isi taulelea ma sapelu, tulou le Maota, o atu lava o atu i totonu o le faleoloa sii atoa le pusitupe, o i le aoauli teatea o fai. E mafua i se a? Tali lava lea ou te tali ai au, e taugata le soifuaga. Aua na o e gaoi tagata ua taugata le soifuaga. Silasila totoa i ai aua ua tele le… Ae malo le onosai, o lea foi ua oo lava i le tatou Malo, Minisita, ua faaleaga lau Afioga toe faaleaga le Matagaluega. O le faanoanoa ia i lea mea. Tausolomua i le tatou Kapeneta ona toe faaleaga ma le tatou Palemene, faaleaga galuega a leoleo. E faanoanoa i lea tulaga. O lea ua tulai mai Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita. Faamalamalama, o lea e tau faafilemu atu le taeao. O lau lauga lea ua tupu ai le faalavelave i le taeao lenei. Ae a pe a e malie ia, a fai ua e fai maia lena upu. E i ai se mea faapena o tupu ua faaleaga e le Kapeneta le Kapeneta? O i ai se mea faapena o tupu? Se i aumai lau faamaoniga. E le o le Kapeneta lea e faaleaga e le A lena na e Kapeneta fai le mai nei? Kapeneta. Lea na e saunoa mai nei o lea e toe fai upu a le Kapeneta i E le Kapeneta. tausolomua le taufaaleaga o le O Matagaluega mea a ia e te Leoleo. saunoa mai ai uaealesi faasalalau, pule latou. The freedom of expression. Ia o le a pule alii, o A e lea e manao e nonofo le fia, atunuu. a e manao e fia fai sou lagona, ona e alu lea o oe e fai. La e i ai le aiatatau a le Faamasinoga e tali ai i tagata na. Leai e tatau ona fai i totonu o le Palemene lenei. Ua Leaga i o ai tatou e manatu. tatau ona faia iuga o tagata nei. Ia, lau Ua i Afioga ai i le Fofoga Fetalai, manatu. o le O le a a e oso oso la e atu lafi i i mai, ae e te lafi taamilo mai i mai. Lau tagata ia. Afioga i le sui usufono, ia Leaga onosai o lea e mai, te sau e lafi onosai mai mai tua se o tagata i ia. maea ona Ia, lea la toe ua toe start. lafo mai ma le isi upu lea. Ou te tapa la faamaoniga o au saunoaga ia. Lea na e lauga agai tagata o lo o faaleagaina le Faamasinoga, a o lea ua e tau saunoa mai, o au lea e lafi i tua o tagata ia. Leai o le uaealesi faasalalau lea ou te talanoa Lea i ua e ai. saunoa, a lea na e saunoa mai nei? O le uaealesi faasalalau lea ou te talanoa atu ai lea Malie na lau fai Afioga Ua i le fai Minisita. lava si ou tau Ia se i tulai tuuai mai le i Ai lea kinau ou le te le o fai atu mafaufau i le taufaaleaga. Faamasinoga. Tulai mai lau Afioga i le O le Minisita uaealesi faasalalau. o le Soifua Maloloina, se i tulai mai. Ia, e nofo lava ma le totoa ma vaavaai totoa i lenei taeao. Faafetai le onosai i lau Afioga, malo le faafoe, malo le toa. Ua leva ona pese le sui usufono mamalu ma tuuaia le au faasalalau i fafo i le faaleagaina o le Faamasinoga. Ae na ona faamanatu atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua ne i galo i le sui Ua leva ona tau faatu le tatou Malo ae faaleaga e le HRPP le Faamasinoga. Sa tuuaia leaga e le HRPP Faamasino, iuga o Faamasinoga. Aua la ne i galo lau Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e matua ese lava le mea lea e agai mai ai le Minisita lea. Malie le sui usufono nofo i lalo se i fai atu lau tala. Malie, e lelei lou faamalamalama atu. O le mataupu lea e te talanoa mai ai Malie le sui ina usufono mo ua uma le Safata, Faamasinoga. se ava mai. Lea la ou te fai atu, ia fua se tapu. Ia, e i ai foi le... O au lauga o le lauga e suemisa, e leai ma se mea taua o i ai. Na ona ou faamanatu atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea ua ou toe manatua i le saunoaga Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ou te faatu atu le lafo, 48 itula na te aumaia faamaoniaga o lea e tu i tua, leaga e ogaoga le mea lea, o le Minisita ua tuuaia, Leai se isi e tuuaia le faaluaina. Kapeneta. Lau Afioga, ia O lea manino ua le mea lea. faaluaina le lafo lau susuga i le Tuu mai sui usufono mamalu. molimau i Ia, ana leaga o saunoaga. lea ua... Lau Afioga e manino lau faamatalaga o le tulaga lea. O le ualesi faasalalau ae le o faamasino. O le ualesi faasalalau na faia faasalalauga, a o le uiga o lau tala, ua fai a latou tala ae le i faia le faamasinoga. O le tele o tatou Ia, faatoa ua i fai ai le manatu manatu, pe a uma le faamasinoga. malie lau Afioga i le Minisita se i fai atu pea se tala a le Nofoa. Ia, ona o lea ua tatou talatalanoa e le o mautu mai foi se mau. O le mea lea o le a taatia mai se i saili tatou faamaumauga. A saili atu faamaumauga ua i ai le saunoaga lea, ia ona toe faailoa atu lea pe a tatou omai i le tatou malologa, pe a uma le tatou malologa. Ae ua i ai le manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, ua faagata foi i i lou taimi. Ua e manatu tele i le tatou fonotaga. O lea foi e tuu atu le avanoa, ia o le tatou avanoa e tuu atu i a outou Afioga i sui usufono mamalu, ia faailoa mai mea taua ona vaavaai lea i ai o le tatou ma silasila i ai le tatou Malo. Ia o lo o i ai foi faauilavea a latou a le Malo i lo latou foi tiute, ia e le mafai ona taatia. O le mea lea, o le mataupu lea ua faatu mai le lafo, E faamalulu atu i lau Afioga i le Minisita, Afioga i le Minisita o le a se i saili a tatou faamaumauga ona faailoa mai lea pe a tatou taliu mai le tatou malologa o le taeao. O le mea lea ua maea le taimi o lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o lea ua tatou oo mai i se isi sui usufono. O le avanoa lenei i se tasi o sui usufono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lea ua saunoa lau Afioga, ae muamua foi ona avatu malu i puega i lau Afioga, leaga o lea e tau faamanino lau tala, ae ese lava foi le tulaga lea ua agai mai ai le Minisita. Ia, malie malie le sui usufono mamalu, afai lava e saili atu tatou faamaumauga o lena e sao lau saunoaga, ia e leai se mea o le a faapopoleina ai. Ae o lo o saili lava le amiotonu po o le a le sao ona faatoa faailoa atu lea o se faaiuga a le Nofoa. Ae mo le taimi lenei, o lea ua e faafofoga mai o lea ua faamalie le Minisita se i saili faamaumauga ona tatou talanoa lea i ai pe a taliu mai. A o lou taimi, ia o lea ua faamalulu atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia ua maea lou taimi. Lau Afioga e le toe tele se tala a lenei itumalo. A o le naunautaiga e ala ai ona faaali manatu o le manuia lautele o le tatou atunuu. O le ala lea o le tulai atu ina ia… aua a tatou agai i ai ma faamanino mea, ona maua lava lea o le toamalie. A le nefu foi le vai, e le maua le manino. O le ala lea, e le faapea o se mea e taumafai e tau faaleaga, leai a manino lava, ona toamalie lava lea o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le faafogafoga a Samoa. Ia, e tele lava mea sa tau manatu o lenei itumalo, a o lea ua usitaia lau Afioga. Ia manuia tele le fonotaga a le tatou atunuu. Soifua ma ia manuia. Faafetai. Ia, ua i ai le manatu o le Nofoa, ia talu ai o lea ua lalata le tatou taimi malolo o le taeao, ua i ai le manatu o le a faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. I le toe taliu mai o le tatou malologa, e i ai le manatu ua maua foi se faasiligamalosi e ala i le tautega sa alo i ai le paia o le tatou Maota mo le faaauauina o le tatou galuega. Malo faafetai. Ia faafetai o lea ua tatou feiloai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Taitai o le tatou Malo sa toesea ona o malaga faale-Malo. Faafetai i le Atua o lea ua taitai manuia mai le faigamalaga a le Taitai o le Malo, o lea ua tatou feiloai fiafia. Faafetai i le Atua i Lana tausiga aemaise foi o puipuiga o lea ua tatou feiloai. Malo lava le malaga manuia i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. E faataatiaese Taualumaga mo le malologa ua maea saunoaga a le sui usufono mo Safata 1. Peitai, e talu ai o nisi o vaega o lana saunoaga na afua ai le lafo na faatu mai e le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina mo le tuuina mai o faamaumauga e faamaonia ai lona tuuaia o le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ua maea ona faaluaina le lafo, peitai na toe taoto le tuuina atu o le fesili ona o le faaiuga a le Fofoga Fetalai ina se i saili mai faamaumauga o le saunoaga a le sui usufono mamalu e faamaonia ai tuuaiga sa saunoa i ai. O lea ua ou taulimaina faamaumauga ua faamaonia e le Fofoga Fetalai upu o tuuaiga na mafua ai le lafo e faapea; Saunoaga a le sui usufono mamalu, Ia o le a e oso la e lafi mai tua o tagata nei. Ia, o le faaiuga o le mataupu, o lea ua faamaonia upu na saunoa i ai le sui usufono mamalu. O upu foi ia o lo o agai tonu i ai le lafo. O le fesili po o le a faamaonia le lafo. O e finagalo e saunoa mai i le ioe. Auese le leai. Ua manumalo le ioe. Lau Afioga i le sui usufono mamalu Tapa mai Safata 1, ina ia tuuina mai faamaumauga e faamaonia ai tuuaiga na e saunoa i ai e faasaga i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva e pei ona ou faitauina atu. Ia tuuina mai au faamaoniga i totonu o le 48 itula e afua atu i le taimi lenei. O se tasi o mataupu e ao foi ona malamalama le tatou Maota, ia ona o le mafuaaga foi na faatu ai le lafo e le Taitai o le Itu Agai, e ao pea ona malamalama le tatou Maota ina ia aua foi ne i toe avea foi ma nisi foi auala o nisi o saunoaga a sui usufono mo le agai i luma ina ia faafaigofie ai pea le tatou galuega. O le fesili fia faamalamalama, ia agai sao lava i le anoliu o le mataupu o lo o talanoaina po o lo o laga e le sui usufono mamalu. Ia o le anoliu la o le saunoaga a le sui usufono mo Safata 1, o le avanoa o nofoa o i luma ae o atu le aumatutua o le tatou atunuu agai i tua. Ia lea na saunoa sao lava i ai le Minisita o le Siosiomaga faapea foi le Minisita o Vaalele i tulaga ona o le totogiina o pasese ma tulaga faapena. O lea la ua tuusao lava le saunoaga a le Kapeneta agai i le anoliu o le saunoaga a le sui usufono mamalu. Peitai, ia ua ese le faauilavea lea na faailoa ma fesiligia e le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia o le ala lena lea na fai ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai ina ia taatiaese e aua le talia e le sui usufono mamalu ona e le o faaaogaina i le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ia o le ala lena ua tulai mai ai le Taitai o le Itu Agai ma ua faasaga mai i le Fofoga Fetalai. Ae pei ona silafia i totonu o tatou Tulafono Tumau, o le faaiuga lava ia a le Fofoga Fetalai e mausali ma tumau e le mafai ona toe suia. O le mea lea, o le mafuaaga lena, ae aoga foi nei mea mo le agai i luma. E aoga lava tatou faauilavea i se mea e fia faasao ma se mea e fia faamalamalama, a ia agai sao lava i le anoliu o lo o i ai le taotoga o se saunoaga a se sui usufono mamalu. Ia o nai tulaga ia e ao ona malamalama i ai ona o lo o faafogafoga foi le paia o le atunuu ina ia manino a tatou faaiuga aua lava le agai i luma ma ia maua ai pea le filemu ma le toamalie o le tatou Palemene. Ia, o le taimi lenei ou te tapa se sui usufono mamalu e fia saunoa i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e talosaga atu pe maua se avanoa. Ma le faaaloalo. E le mafai ona toe tuu atu se avanoa i lau Afioga i le Sui Taitai o lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa. Ia, e le o patino atu ma afaina ai lau Afioga, a o le fautuaga mo le agai i luma, ma ia faamanino foi le mafuaaga sa tulai mai ai le vevesi ma le mafuaaga na ala ai lea ua fai le faaiuga a le Palemene i le Taitai o le Itu Agai. O le fesili lau Afioga po o le faamaninoga lea o le tatou Tulafono 82 lea e agai tonu ma faauilavea. E pei o le mafuaaga lena o lou tulai atu ina ia nofo silafia e malamalama ai foi le matou itu i le tulaga o le faauigaina tonu o lea Tulafono Tumau mo faauilavea foi ia. Ia, o lea lava e faaaoga le tatou Tulafono Tumau e 82. 82. O le vaega tonu lena. Malo faafetai. E faatalofa atu i le Afioga i le Palemia o lea ua tatou faatasi i lenei aso. Faamalo le malaga manuia. Ia e pei o le mafuaaga lena o le fesili atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, tulai mai le sui usufono mo Aana Alofi 2, lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei foi usugafono, lenei foi itumalo e tulai atu ai foi ma le faaaloalo e fai se sao, se manatu foi aua le Tala Autu o le Tupe aua lenei tausaga, le faaauauina o galuega ma atinae a le tatou Malo. Ia viia le Atua, e manatu lava o lea e lotolotoi i totonu o le Maota lenei le Alii. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le tau mai lelei o le vaafolau ma le safolau o le Afioga i le Tamaitai Palemia aua lana faalelegafulu i ona tiute tauave aua le Malo ma ana atinae. Malo le malaga manuia. E faafeiloai atu foi i le paia o le Kapeneta ma lena talaga, sui usufono, Sui Minisita, aemaise foi lenei itu i le afio atu o le Afioga i le Sui Taitai ma le mamalu o lenei itu o le tatou aiga aua sui usufono o le Maota. E faapea foi le paia o le saofaiga aua le talaga o Afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, malo le onosai. Ia, afio foi le Afioga i le Failautusi o le Fono ma lona soatau aua le galuega mo le tatou galuega aua lenei aso ma lenei vaiaso o lo o faasolo. E manatu o upu lava a le atunuu e le mafai ona sese lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E moni lava e sologa lelei ae i ai lava taimi e lukaluka ai le matagi, le savili. Ae i ai le lagona, ia, a tatou soua le tatou folauga, ia, sisi le laafa, manatu o lo o i ina le tofa i lau Afioga aua le faafoeina o le tatou fonotaga ma le tatou Palemene aua le tatou galuega. E faatulou foi i le paia o le atunuu o faafofoga mai i o outou sa ma faiga. E manatu foi Samoa o le i'a lava e iviivia e le mafai ona toe auauina mai lava i le vavau e oo i le faavavau o ou paia ma ou mamalu. E faapea foi le ituvai aua le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga aua le finagalo o le Atua ma le talalelei. E faafeiloai atu foi i le tapuaiga a si ou itumalo o lo o faafofoga mai. Malo tapuai, faafetai le tatalo aua feau ma galuega aua Aiono ma Leaupepe, Sua ma Toleafoa ma le Taauso, le mamalu i le Falefitu ma Tauau, le Tofa i le Tuua, ia ma le tatou nofo a faafeagaiga o le tatou nuu i Ekalesia e fia. Malo le tapuai, faafetai tatalo mo i matou. E le faagaloina le tapuai mai a si ou tina atu la e le mafai lava ona misi. Faamanuia le Atua i lou aso fanau ua tuanai atu, lou 93 tausaga. Ia viia le Atua i le malosi ma ana meaalofa, maua nisi aso ma nisi tausaga se tele aua lo tatou aiga ma le tatalo i le Atua mo i matou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e avatu se faamatalaga aua le Tala o le Tupe i lau Afioga i le Minisita, malo faafetai mo le tapenaga, faafetai mo le Tala o le Tupe, aemaise foi o le Matagaluega o Tupe i le Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega, i latou uma sa tuufaatasia lenei galuega e le faigofie. Malo le galulue faafetai le tautua atunuu. O lau faitau i le Tala o le Tupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e tulaga ese lava le faaupuga. Pau lava le lelei o le Tala o le Tupe i le vaitaimi sa ta i ai, ia, e le gata i le siitia, a o le malosi o le Tala o le Tupe, siitia malosi aua lenei tausaga faaletupe. E momoli le faafetai. E talitonu lava e tapena lava faafingatoaga aua le atinae o le atunuu ma le faasoaina o le tamaoaiga aua le atinae o si o tatou atunuu. Faafetai mo tapenaga. E ui lava e i ai nisi tulaga o lo o laga ma avatu ai le fautuaga, ia e faapena lava. O galuega lava e leai lava se isi e atoatoa. A o le tuualalo ma le fesoasoani atu, ia e taumafai ai aua e le asa le faiva e le asa le masalo i le tulaga o le faatinoga o galuega. Ia e poto foi le tautai ae i ai lava le i'a e sese i le atuiama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona i ai lea o se tala e pei lava ona avatu finagalo o le Maota i tulaga ia o tatou totogi. E pau lava le vailiu lea ou te fia oo i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona o le faaupuga lea o le taugata o le soifuaga, e tatau ona moomia se fesoasoani. Ae o le tatalo a lenei itumalo ma lenei sui usufono, ia alofagia, e leai e le na o le tatou vaega i le pito i luga o le aufaigaluega a le Malo aua tulaga aloaia. Ou te iloa e tatau lava ona silasila lau Afioga ma le Malo i le lavaloa o le atunuu, aemaise lava i Faalapotopotoga Tumaoti ma le aufaigaluega toatele a le tatou Malo o lo o galulue ma fai foi lo latou sao taua aua le tatou atinae ma le Tala o le Tupe aua lenei tausaga. E lelei lava le oooo o le faasoa, ia lufilufilima lelei, aua e le na o tatou lea e tigaina ai ma aafia i le taugata o le soifuaga. Ou te iloa e sili atu ona aafia nai o tatou tagata ma e o lo o galulue i galuega i kamupani ma ia faapena lava ona aafia uma le atunuu i ia tulaga. Ae silasila i ai pe i ai se toe fetuunaiga e le gata i pasene o le faatulai mai o le eseesega lea o lo o i ai, a ia lavaloa le silasila aua tulaga i le lautele o le atunuu. Ona oo mai lea o sau faamatalaga i le tatou Kapeneta lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, malo faafetai. Ia, o le tuualalo lava, o lea ua ou maua o le a i ai le suiga o Leulumoega, le matou itumalo, le falemai. Ia, faapea o le a faa-sub centre ae centre o i le malae vaalele. Ia, e tatalo atu, e le iloa po o le a le fuafuaga a le Kapeneta ma lau Afioga i ia ona vaega. Ae silasila foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o i lava i le falemai i Leulumoega e ogatotonu i ai le matou itumalo, o lea o lo o lavea atu ai ma nisi alaalafaga o le Tuamasaga, e oo lava i tua i Siumu ma Leatuilefaga ma Falelatai. Ia pei lava o i lea o lo o to'a mai i ai le sailiga togafiti a lea itu o le atunuu. O lea foi ua maua o lea o le a faatulaga le taimi e faigaluega i le 8 ae manava tamaitai ma fomai i le afa o le fa i le afiafi. O le po o le taimi aupito sili lea ona pisi o le falemai i Leulumoega. Ae ou te le mailoa po o le a le fuafuaga. O Leulumoega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e uma loa ona fai togafitiga i le falemai i Motootua, ua feoloolo le gasegase, ona faapea loa lea o le fomai, aemaise lava matou i o, o le a tea loa Leulumoega e faaauau ai ou tui, o le a tea Leulumoega e faaauau ai nisi vaega ma tea ai lava i tua. E pei o le tulaga lena lau Afioga i le faafofoga mai lau Afioga i le Minisita, ia se i silasila ane, silasila ane. O le tele o le taua. Afai foi o i ai se fuafuaga e toe faaleleia, aua o le mea moni, ua tutulu lava le falemai, tutulu lava le falemai i Leulumoega. Sa ou alu foi e asiasi i ai i nisi foi o tama o lenei itumalo, ae pei o le tulaga lena, leaga o lea ou te vaai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua leai se tupe sa faataoto mo le faaleleia o falemai itumalo. Ae na ona faapena atu ma tatalo atu ina ia i ai se suiga pe faaauau pea le tulaga la o lo o i ai. Ia, ma le agaga faaaloalo i lau Afioga. O Minisita o le tatou Matagaluega o Leoleo. Malie lava le sui usufono mamalu leaga o lea ua taua le Minisita o le Soifua Maloloina. Se i tulai mai lau Afioga. E leai se manatu e faalavelave, e matagofie le sausaunoaga i lau Afioga i le Laau na Fausia. A o le agaga ua vave tulai atu ne i faaseseina le mau o lo o momoli mai. E le o i ai ni fuafuaga ua faataotooto faapena pei ona e saunoa. O lo o i ai foi le fuafuaga e faaleleia le falemai i Leulumoega i se taimi e le o toe mamao. Ia, ae o le a ou tali atoatoa atu i le taimi e tali atu ai le Matagaluega, ae ou te talitonu, o oe foi o le tagata matua e lava lou onosai aemaise foi le tofa ma le faautaga, ae o le a vaavaai atili i ai pei ona e talanoa mai. Ia atonu o nisi o lo o avatua ni mau faapena i lenei foi vaitau ua tele le social media, ia ua faalele ni faaupuga, ae lelei lava lou faafofoga mai i le Minisita ma le Matagaluega mo le agai i luma, ae o le a tali manino atu lau Afioga. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ia atonu o lea ua manino lau Afioga i le sui usufono mamalu. Tulai mai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, afai o le tulaga lea, ia o le a talia ia lupe o maau pei ona saunoa lau Afioga. Pe o le tulaga lena, ia sa fesilisili foi lava ma talanoa ma aumai foi e nisi sa galulue ai ma e o lo o galulue ai i lenei taimi tulaga pei ona matou avatu. O le tulaga i le tatou… Lau Afioga i le Sui Palemia, ia malo faafetai mo galuega lelei. O le tulaga lea e pei ona saua foi i le va i saunoaga ma finagalo foi o nisi sui usufono mamalu, e moni lava le tulaga lea ua i ai le tatou atunuu, ua matua le iloga le mau faalavelave e tutupu mai ona o le ofi mai i totonu o fualaau faasaina, aemaise o laau malosi. Ia o lea lava e maua, e le i pipii lava pe ua faaaogaina le tatou masini foi lea o le tatou faata. Ia na ona faafesili atu faapena, faapena ina ia malamalama foi ma manino le atunuu, ia po o afea le taimi aua e fesoasoani ai i le tele o le sau i totonu o tatou oloa ma tulaga faapena, ia e mafai lava ona ofi mai ai tulaga faapena i ia vaega mo le tele o le solitulafono lea ua i ai totonu o le tatou atunuu. E faapuupuu atu lava lagona lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa matou tala, ae tau ia ina faafofoga le paia o le Maota i le tulai atu. O lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ia, faafetai tele. O lea ua maua lou tusi valaaulia aua lou faamoemoe i le Matagaluega taeao. Faafetai o lea o le a tatala le tatou Fuimu i le malae vaalele. O le Aso Lulu talu ai, na ta ea le 10 i le po, ae fai atu miliga a le Fuimu agai i sisifo, taavale Fuimu e o atu i Apia. Maua le tala, ia o le faalavelave o lo o tupu i o i Falelatai, se tasi o maota ua fatamaia. A o le agaga faafetai lea i le mamao o le tuli atu o le Fuimu i Apia nei pe a tupu se faalavelave i lea itu o le tatou motu. Lea ua tulai le laveai ma o le a tatala le galuega, ia malo faafetai. Atonu o le a fesoasoani foi i nai o matou itumalo ma aiga i lea itu o le tatou motu nei pe a tulai mai faalavelave faapea. Pau lava o le fesili i lau Afioga, ia pe alu lava i le numera lea e tasi, le 911 e fesootai ai i o i le tatou… aua o lea o le a tulaga ese i o i le malae vaalele le tatou galuega lea ina ia faigofie foi ma malamalama le atunuu mo le tupu mai se faalavelave ae valaau mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e manatu e faaiu sau tala i lau Afioga i le Minisita o Aoga. Malo faafetai o lea ua taliu le uto aua le tatou aumalaga sa o atu i Hawaii aua le faaaliga o tu ma aganuu a le Pasefika. E momoli lava le faamalo ma le agaga faafetai. Faafetai foi i le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega i saunoaga matagofie ua maua ai le tatou faamoemoe ma le tatou atunuu aua lea vaega taua o atumotu o le Pasefika. Malo lava faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia leaga te i ua ou le fai atu le tala i le tulaga lea, leaga e le o se mea fou ou te avatu, ae o le mataupu lava ua leva ona ou talosagaina. Faafofoga mai lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, ioe, e faatino taliga foi vaeatu lau Afioga i lou fai atu pea i le mea lenei. Ioe. Ua uma ona… pe 3 ea asiasiga na o atu, o lou fai atu lava ma lou taulagalaga atu ma faamanatu atu, ia, ua ou iloa o la ua alu le asiasiga. O tulaga faapena aua le tuamaota o le matou hall. Ae lafo atu i lau Afioga, o lea ua ou vaai atu ua leai se isi tupe o taligalu, ae sa i ai le tupe na ala ai ona faamalosi lau talosaga atu, a o lea ua ou vaai atu ua leai se tupe. Lau Afioga i le Minisita, ia, na ona faapena atu se matou leo, e ese le tele o le faamanuiaga a le faifeau i lau susuga i le ma o atu. Ioe. Faamanuia i lau susuga ma lou aiga ma au feau ma au galuega. Ae afai lava ua lava matou i le asiasiga, ia e le faia foi so matou loto. Ae faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia maua le tofa faale-Atua, maua foi le toamalie i le taitaiga o le tatou Palemene. Ia pei ona fai atu, e le toamalie pea se galuega, e i ai lava taimi e soua ai, ae faamoemoe i le Atua e fesoasoani mai. Ia manuia le paia o le tatou Maota, manuia foi le fonousu a le atunuu, manuia le aufaigaluega a le Malo, manuia le tapuai mai a Samoa, manuia le tatou nuu, le tatou itumalo, ae ola se leo. Faafetai. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Laau na Fausia, lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Aana Alofi 2. Faafetai le tofa, o lau Afioga foi o se tasi o sui usufono matua o le Maota, malo lava mo le tofa aemaise foi o fautuaga taua aua le tatou faigamalo mo le agai i luma o le tatou atunuu aemaise foi o le itumalo. O le mea lea malo faafetai, faafetai saunoa. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Faasaleleaga 5, o se tasi foi o sui usufono matua o le Maota. Tulai mai. Ia, e muamua lava ona momoli le faafetai i le avanoa foi o lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le agaga maualuga o le agaga fiafia o le agaga faafetai i lenei taeao. O lea ua vaavaai atu foi lenei Maota ua taunuu manuia mai le faigamalaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, o le tatalo lava ia faapea ona laugatasia le soifua maloloina o lenei Maota, aemaise foi le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, i lenei taeao, e ao lava ona ou faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta. Ia, le mamalu i a outou Afioga i Minisita Lagolago. Ia, lenei itu i le afio atu o le Sui Taitai faapea foi le mamalu o lenei itu. E faafeiloai atu foi i le paia maualuga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese e o lo o ave i ai le faatuatua ma le faatuatuaga o si o tatou atunuu, aua le faatinoina o tiute e tua i ai si a tatou faigamalo. E faapea foi i le vaa seelua i le Maota o le Fono, aemaise foi le aufaigaluega ma le Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu o paia lava ia o le atunuu o paia e tumau lava, o paia lava mai le amataga e oo lava i le vavau. Ona ou manatu lea, ia, e popole foi i le taofi o lou nei sui usufono, o le tele foi o nai vaega ma nai mataupu e fia molimoli ai se sao o lenei itumalo. O le mea lea le paia e o le tatou itumalo, ia tapuai maia, o le a foi se manatu, a o so outou finagalo foi sa faapea foi ona faaoo mai e uiga i le Tala Faatatau o le Tupe. Ia o le agaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua manatu ai, o le a taoto paia o le tatou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona momoli le faafetai a lenei sui usufono i lau Afioga i le Minisita o Tupe, aemaise le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega, le aufaigaluega ma Matagaluega uma lava i le lava tapena o le Tala o le Tupe pei ua mafua ai lenei fonotaga. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu e i ai se taimi ona oo lea o le talanoa a lou nei sui usufono i le tulaga e uiga i le tatou Tala Faatatau o le Tupe, aua foi le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ae ou te manatu e ao ona muamua ona ou fia faailoa atu lenei mataupu, atonu o lenei foi mataupu o se mataupu ua oo ina oia ai lou nei sui usufono. E le gata foi la i si ou foi toalua ma lau fanau, faapea foi lou aiga ma si ou nuu pele, aemaise foi i latou e lagolagoina lou tulai mai mai lenei 3 Paeaiga. Ona ou manatu i lenei mataupu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o se mataupu e tatau pea ona faamanino i totonu o lenei Maota, leaga o lea e aafia ai le tamaoaiga o le atunuu aemaise tupe a le atunuu. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a manino lava ma malamalama se mataupu, ona faigofie foi lea i si ou itumalo i le latou foi nofo tapuai mai, aemaise foi e o lo o lagolagoina lou foi tulai mai. E pei o lenei mataupu lau Afioga o se mataupu ua tulai mai ona e le fou, e le fou lenei mataupu. ona o lea ou te le o vaai atu i le Afioga i le Minisita, le sa nofoia le nofoa o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, sa amatamea lava i le mataupu ma le poloketi miliona lenei. Ia se i vagana le Afioga i le Minisita Lagolago le Afioga ia Seuamuli e manino lava ma malamalama i le mataupu a lenei itumalo. Silasila foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ua amata ona faamanino taiala a le tatou faigamalo i le poloketi, sa faasalalau faamanino i le atunuu taiala uma, aemaise la le tulaga lea o le filifilia lava o so o se sui usufono o so o se itumalo po o fea foi se Vaega Faaupufai, o ia lea e Taitaifono i Komiti o Fono Faavae o itumalo. Peitai la i lea taimi, o se tulaga ua aliae mai i totonu lava o lotoifale o si ou itumalo, ona o se tasi o nuu o lou itumalo, masalo o la e faafogafoga mai i lau faamatalaga, ona ua manao le afioaga foi lenei e fia feiloai uma nuu o le itumalo. Ia lea na oo mai ai si ou nuu, e le i malamalama foi latou po o le a le mafuaaga, peitai ua faamanino, o lea o le a tofi le aofaiga o Komiti mo le Fono Faavae o le itumalo. O le itumalo lenei e 3 afioaga. E 2 nuu o lou itumalo e pei o nuu tetele ia, lea e i ai si ou nuu ma le afioaga i Lano, ia ma si nuu laitiiti lea o si ou itumalo le afioaga i Asaga. Peitai la ua aumai le finagalo i lea fonotaga, manao le nuu lea e 10 Komiti mo latou. Ia pei o i sa feteenai ai, ae aumai le 4 o Komiti e vaevae i nuu ia e 2 e i ai si ou nuu ma... E pei la o i ina lea na amata ai, na i ai nai feteenaiga, ia ma sa faapea ona oo mai i le sa nofoia foi le nofoa o le Matagaluega le Afioga ia Lopalati ma le Minisita, ia ma matou feiloai, saunoa mai loa le Afioga i le Minisita, Peseta, ou te manao e lelei lou toe foi i Savaii, se i toe fonotasi lava ma lo outou afioaga ma lou itumalo, ona e ese foi mau ia ua aumai ia te au. O le a se iugafono, ia ona e oo mai lea tatou talanoa. Ia o lea la sa ou usitai ma ou oo i Savaii, ia ma faapea ona avatu foi le mataupu lenei i le matou fonotaga ma le afioaga lenei, peitai, e tumau lava le afioaga lenei e manao lava latou ia avatu pea le fuainumera lea o Komiti. Ia ma sa faapea loa ona ou toe foi mai ma feiloai ma le Minisita, ia avatu foi lea i le Minisita. Malie lava le sui usufono mamalu, e fia avatu pea se tala a le Nofoa i le tulaga lea, e le mafai foi ona nofonofo le Nofoa e ao foi ona avatu se fesoasoani, ona e matau atu, e pei o le mataupu lava lea a lou itumalo ma le Minisita. Ae manatu foi, o le Palemene lenei o le atunuu, e i ai lava mataupu e ono... aua e le mafai ona faia e le Palemene se faaiuga a lou itumalo. O le mea patino lava lena a lau Afioga ma le Minisita. E pei o le agaga lena e fesoasoani atu ai foi, ia e alofa foi i o tatou itumalo i le faafogafoga mai, o lea ua lotea e le Fonousu a le atunuu tulaga faalotoifale. E pei o le ala lena o le fautuaga i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o oe foi o se tasi o sui usufono matua. E taatia atu pea i la outou feiloaiga ma le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, e vaai alofa foi ma manumanu i o tatou itumalo i le tulaga, aua e le faia e le Palemene se faaiuga o lea tulaga, e fai patino lava e le Minisita ma le Matagaluega ma lau Afioga. E pei o se fesoasoani atu lea a le Nofoa ina ia faamama ai foi le avega i lau Afioga ma le paia o le itumalo o faafogafoga mai. Ia o se fesoasoani atu lea a le Nofoa lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga. Lau Afioga, pei lava ona taua i le amataga sa faafeiloai atu ai le mataupu lenei, ona o lea ua fai le faaiuga a le Matagaluega e aveese au ma le Komiti. Ma o se tulaga ua oia ai le nofo lelei o le itumalo lenei. Afai la e silafia e lau Afioga, lea foi na masii mai lou nuu feiloai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le tatalo a lou nuu ia faaleo le mataupu lenei a o la e faafogafoga lou itumalo. Aua a le foia le mataupu lenei, ia o le agaga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae usitai tele le sui usufono lenei. Ae pei o le agaga lena ua ou manatu ai, o le a faapuupuu la lau mataupu, o le a faapuupuu ina ia manino lava mata o le vai lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia Ia malie fesoasoani lau atu Afioga lava. se i tulai mai le Afioga i le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. E leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu, ae leaga o lea e agai mai i se mataupu ua uma ona fai i ai le faaiuga a le Komiti Faafoe o le miliona. E leai se mea e tasi o saunoaga ia e saunoa i ai le sui usufono mamalu e le i lotea e le Komiti ma le Minisita. Sa matou i ai uma ma fai le faaiuga. O le faaiuga o le aveeseina o le alii faipule mai le tofi, o le faaiuga a le Komiti Faatonu a le itumalo. E le i faia e le faaiuga e le i faia e le Minisita ma le Komiti Faatonu le faaiuga o le faasee ese o lau susuga ma le Taitaifono. O lea la, malie le sui usufono mamalu, leaga o lea la e agai mai e tuuai le Minisita sa i ai muamua, lea foi e afio atu le Minisita ma matou nei o le Komiti Faafoe. O le tou itumalo lava na faia le faaiuga e te see ese ma le taitaiina o le Fono Faavae o lo outou itumalo. O lau fesoasoani atu lea leaga o lena ua e faalava, e ese le mataupu lea e fai ai le tatou Tala o le Tupe, ae ese le mataupu lea o le a falo i ai le tatou mataupu i le aso. O le fesoasoani atu lena. Ia, o lea ua manino lau Afioga i le sui usufono mamalu, atonu o lea foi e maua atu se tasi o vaega o lau saunoaga, se i faafogafoga mai lou nuu ua faailoa i totonu o le Palemene. Ia ou te talitonu o lea ua maea ona e faailoa mai. Ia, a o le taunuuga ma le auiliiliga, ia ou te faamalulu atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le a taatia atu pea i lau Afioga faapea foi le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega. Ia, o mataupu lava e faapena, e fai faaiuga nei faapea foi ni faaiuga tumau, a ia maua pea le toamalie ma le filemu o lau Afioga i le sui usufono mamalu aua le itumalo. E faamoemoe atu lava i le va faafeagai ai o lau Afioga ma le itumalo. E faapena uma lava tatou, e tatau lava ona tatou tapena uma ia i ai uma finagalo o tatou itumalo ia tatou. E pei o le fesoasoani atu lea a le Nofoa, e le mafai ona aiaina e le Palemene se faaiuga ua i ai lea mataupu. Ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia leaga o lea ua tu mai le Taitaifono, e sese mea ia e te talanoa ai. Leaga o le mataupu lea sa e saunoa ai i le taimi na e tataloina le fono a lou itumalo. Ana moni le mea lea e te saunoa ai, e le saini tagata ia e faamaonia le Tala o le Tupe a le itumalo lenei. A lea e afio atu le Minisita, a lea e afio atu le Minisita o Tupe. Ou te faafetai i le Minisita o Tupe ua aumai lana faaiuga e sese le mea lea na fai ia te au. Lea e afio mai le Minisita, a lea ua toe faafoi atu le $200 a le matou nuu na outou taofia. Malie le sui usufono mamalu. O Pine na e molimau ai le sao o le faaaogaina o le $200. Malie le sui usufono mamalu, se i tulai mai le Afioga i le Tamaitai Palemia. Faafetai mo le avanoa. Ia, e muamua ona faapai atu ma le faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sui usufono mamalu o le Fono Faitulafono. Ia, e tusa ai foi ma le faafeiloai mai i lenei taeao i le toe taliu mai o le faigamalaga sa auai atu i ai. Ae ua ou tulai atu o le mataupu lea o lo o saunoa ai nei le sui usufono mo Faasaleleaga 5. Sa faalogologo ma le totoa po o fea le mea lea e agai i ai le mataupu lea la ua taoto le finagalo o lau Afioga. E i ai a tatou Tulafono Tumau, le avanoa e fai ai faamatalaga a sui usufono taitasi o aafia i ni mataupu o lo o taatia i luga o le Laulau-a-Fono a le Palemene, personal statements. O le mea muamua lea. Ma o lea la ou te faamalulu atu ai foi i le sui usufono o lo o saunoa i le naunau mai. E taua le mataupu, aafiaga o ia o le sui usufono pe o le itumalo foi. Ae tatai se taofi lau Afioga i le Fofoga Fetalai i a tatou Tulafono Tumau, lea ua saunoa lau Afioga e le mafai ona faia se faaiuga a le Fono i le mataupu lea. Ae lona lua, e le o se mataupu o taatia i totonu o le Laulau-a-Fono e oo atu i ai le leo o le Maota. Aua a tupu le mea lea, o le afaina lava o lea, oo mai fai ana faamatalaga i totonu o le Maota lenei. Ae e le o se mataupu o lo o faagasolo po o taatia i luga o le Laulau-a-Fono, po o se mataupu foi e tagofia i le faasolo atu o mataupu a le Malo po o sui usufono taitasi i ala o mea e aumai ai mataupu i totonu o le Maota. O lea la, ou te tatalo atu i lau Afioga i le sui usufono, sui usufono mo Faasaleleaga 5 lau Afioga Peseta, malie ia lou finagalo, saili pea ala o mea o lo o i ai i totonu o gaoioiga faale-Malo e tau foia ai le faafitauli. E le faapea ou te faapea atu e le taua le mataupu o lea ua laga mai, ae le o talafeagai mo le Maota aemaise o le taimi lenei ma le tatou mataupu lea e tagofia. Ia o le faasoso atu lea ma le faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia masalo le sui usufono mamalu o lea ua e maua tonu mai lava le agaga o le Nofoa, o lo o puipui lava i saunoaga a outou Afioga mamalu, aemaise foi o le faafogafoga mai a tatou itumalo. O le mea lea, malie ia lou finagalo, e le oge auala le Atua, saili auala pea i se isi auala e fesoasoani ai foi i lena faafitauli. Ae saunoa i le tatou Tala o le Tupe. Ia, e momoli lau faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli foi le faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, si o tatou itumalo, ia maua pea lo outou onosai. O le mea sili faafetai i le paia maualuga o si o tatou nuu e tusa ai ma le tou faimalaga mai e feiloai i le Taitai o le Malo. Ia aua e faapena lava ala o mea, o ai ea se a sulu i ai pe afai ua mafatia. O le agaga fiafia lea ma le faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia lau Afioga Fiame, o lea ua e tali mai i se tali e faafiafiaina ai lou sui usufono atoa ma le tapuaiga a si ou nuu. E momoli foi lau faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, ona o lea sa uia ala o mea, ua uma ona fai le suesuega a le Matagaluega. O le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai, ua auina atu uma lisiti o le faaaogaina o le tupe ma le faauluina o le $200,000. Ia o lea ua faamalieina lau Matagaluega ma tulaga uma, o lea foi la ua feau lou itumalo ua uma ona feiloai, ia o lea ua tau sao mai lava e le Komiti le faaiuga, e leai se mea o sese i le faauluina o le tupe lea. Ia o lea o le a toe faamatuu atu le $200,000 i le matou itumalo. Faafetai, faafetai tofamamao i lau Afioga. Ae pau lava la lea o le mea, ia ona o le faaiuga foi lea e faasee ese au ma le tausaga atoa. Ia e ui i lea, e usitai lava lenei sui usufono i lau Afioga i le Minisita. Afai e te fai mai e 3 tausaga, e le afaina, e le popole foi lenei sui usufono, se o le soifuaga lenei tatou te i ai o le usitai o le mea e taua. Ae pei o le agaga lena, ne i manatu mai le toatele, aemaise foi nisi o faitio i lenei mataupu, se alolofa mai ae fai le tatou itumalo ma le tatou nuu. Ioe. O lea lava e avanoa nofoa o le tatou itumalo e afifio mai i ai ma faapea tou te fia taaalo i le nofoa, se manaia, se o le taaloga lena o le taaloga a le tama tane. Ioe. E faapena le nofo lelei ai o le tatou itumalo. A o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia o lea ua tali lau Afioga i le Taitai. O le agaga taua lea, a o faafogafoga mai foi si ou nuu. E faamalulu atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ne i manatu ua ou solifono i se mea foi ua finagalo i ai lau Afioga, ae le afaina. O le agaga fiafia, o lea ua maea lea mataupu ua faafofoga foi le atunuu. Pe maua se avanoa? Ia, e i ai se mea o faauilavea? Ioe, ou te fia faauilavea i le saunoaga matagofie a le sui usufono. I le a le itu? I le tulaga lea o le faapopoleina o lou sui usufono fai mai o lea ua aveese ia o le Taitaifono. taua ia o lea mataupu ona o lea e i ai le popolega foi o lenei Taitaifono o lenei Komiti Faafoe o le Ia, e i ai le manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, e pei ona e faafofoga mai o lea foi ua tulai le Taitai o le Malo, ia e manatu tele i le itu lea i le va o a outou afioga ma o tatou itumalo. Ne i avea foi lau faauilavea ma mea o le a toe lagaia ai lea itu, o lea ua saunoa manino le Taitai o le Malo, ia e manatu tele. E pei lava ona saunoa le Tamaitai Palemia, ia e i ai foi isi auala e saili i ai ma tatou, a o le faamataupu i totonu o le Palemene, o le itu lena o lea e popole ai le Nofoa. E manatu foi ne i te i ua lagaia ai foi ma atili. O lea ua finagalo malie Peseta o lea ua faataatia mataupu. Ae ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le sui usufono mamalu, faaauau le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu, toe 3 ou minute. Ia, ua ou manatu o lea ua maea ma manino lea mataupu. Ia, ae o le a ou agai atu i nisi foi o nai tuualalo ma nai fautuaga foi i a outou Afioga i Minisita, ia, ona o tulaga lava e uiga i lenei foi fonotaga taua o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Minisita o le SLC faapea foi le Matagaluega o le Siosiomaga ma le STEC, ia, ou te faafetai mo lenei foi atinae taua ua faafofoga ai foi le tatou Malo ma le atunuu i le tatou galuega tele lea i Savalalo i le flea maketi. O lea ua matau atu o lea ua amata ona faagaoioi. Ia na o se faafesili atu lava i lau Afioga, ona o lea e masalo o lea e manino i lou sui usufono le tau o lenei galuega sa faasalalauina po o se mea o le $25 miliona pe a. E le i mamao nei lava ona ou vaavaai atu i luga o le social media pei e faapea o lea ua toe faaopoopo le $5 miliona. A o lea e matau e lou sui usufono e leai se galuega o faia, e moni lava o la e galulue masini ma… Ia na ona ou faafesili atu pea i lau Afioga, atonu o le a i ai lava taimi, o le a se tulaga o i ai i le tulaga lea. O le isi vaega lau Afioga, o lea ua manino o le a merge Matagaluega nei, o le SLC ma le Land and Survey ma le STEC. O lau faafesili la lau Afioga, o le a tonu lava le tulaga lea o le a i ai? O le a alu faa-Ministry pe faa-Corporation? Ia o se isi foi tulaga ou te fia fesili ai, pe run lava faapisinisi pei o le mea lea sa i ai? Aua foi leaga o lea e ao a tatou lisi. Ia pei o nai tulaga ia e lelei lava lou faamanino atu ma se taimi foi saunoa mai lau Afioga. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, lau Afioga foi i le Tuafafine, masalo ua i ai foi nai nisi o Faamasino ua tatou faafofoga foi i a latou foi tuualalo i tulaga e uiga i solitulafono matuia ia ua tutupu i le atunuu, aemaise foi o faasalaga ua uma ona pasia atu i le Maota lenei, aemaise lava le tulaga lea, tulou lava lenei mataupu i le tulaga foi lea o le fasi o le tagata, tulou le faafofoga a si o tatou atunuu ma le Palemene. Pei e matau e lou sui usufono, tulai mai pea ua tau le misi se aso a o se vaiaso. Ona ou manatu lea lau Afioga i le Tamaitai Minisita, se i toe silasila ifo, atonu e tasi lenei mataupu taua i totonu o le Maota lenei e tatau ona toe silasila i ai le tatou faigamalo ma le Kapeneta, e tatau ona aumai se pepa i totonu o le tatou Palemene e toe fetuutuunai ai faasalaga nei. Aua o le mea moni lava, e oo i fualaau faasaina, o le aisa ua matua tele lava. O lona uiga, o se mea e tatau ona ave i ai se faamuamua a le tatou Palemene i se isi usugafono, ona o faasalaga ia e i ai i solitulafono nei, ia, ou te lagona e mea fua lava ia i latou nei e solia le Tulafono. Ia e pei na ona faamanatu atu i lau Afioga i le Minisita se i toe silasila i ai i lea tulaga. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, faafetai i lau Afioga. A o le tuualalo a lou sui usufono ona o le tatou tapenaga foi lenei o le tatou Fonotele, ona o lea lava e vaai lava ma le alofa foi lea i le Matagaluega e le o lava a tatou leoleo aua le puipuiga o le saogalemu o faauluululoga foi ma malo tetele o le a afifio mai iinei i totonu o si o tatou atunuu. Ona manatu lea lau Afioga po o le a se tofa i lau Afioga, aua o lea e i ai le asosi foi lea a le tatou Matagaluega o Leoleo i nai tama ma tamaitai foi, i latou foi ia ua lava le tomai tau le aoaoina ua leva foi ona galulue i le Matagaluega. Pe a pe a aumai nai na tagata atonu o lo o manaomia foi le latou foi lagolago ma le fesoasoani i feagai ai foi o si o tatou atunuu. Ia ae na ona faamanatu atu lava i lau Afioga, ae faamalo, faamalo galulue. I lau Afioga i le Minisita o Vaalele Savili. Ia, faauma maia le saunoaga ua maea lou taimi lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, a i ai lava sina minute e faauma ai le lauga a lenei itumalo lau Afioga. Ia, e le mafai ona toe faaopoopo se minute seiloga o se lafo. Ae faamalulu atu, ona o lea e faagasolo le tatou galuega. Lau Afioga i le Minisita o Vaalele Savili, ia na o se fautuaga, ona o lea ua maua le vaalele lea o le a ave i Kanata e lipea ai ma… Ia na o le tatalo, o le a se tofa i lau Afioga, ae silasila le Matagaluega ma le Board, ua tatau ona aumai ni tatou vaalele fou ia i le malaga lea i le va ma Tutuila, aua o vaa nei ua matua tuai lava ua le toe sefe. O le mea moni lava ua matutua vaa nei ua tele itula e felele ai i luga o le ea ma le vanimonimo. O se tuualalo lava i lau Afioga, e taua lava le silasila ae aumai nai nisi vaa lelei pe aumai ni nai tatou vaa fou e sui ai vaa ia. Ia ona ou manatu lea lau Afioga, o le a ou oo mai i le Matagaluega o Tupe ina ia lagolago ai le Tala o le Tupe e tusa ai ma lau faafetai na muai avatu i le Matagaluega o Tupe lau Afioga. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia e momoli lau faafetai. Pau lava lea, pau lava lea, o la e faafogafoga mai si ou itumalo. E momoli lau faafetai i lou manatu i le aufaigaluega a le tatou Malo i lenei matupalapala e uiga i le siitaga. A o lau tatalo i lau Afioga, e pei foi ona saunoa se tasi o sui usufono o lenei Vaega Faaupufai i le siitaga o lenei Palemene, e aua ne i i ai lou sui usufono. Aua na ou manatu faapea lau lauga i le aso ananafi. O lau lava tatalo i lau tofa i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega, e a pe a malilie ia le tatou Palemene, ioe, o a ni tupe na fuafua e siitia ai o tatou totogi, tatou ositaulaga ia mo le atunuu, ua taugata le soifuaga, taugata le soifuaga, aemaise pili o alo ma fanau. O le tele o tamaiti aoga nei ua toe faafoi mai o i le Iunivesite ua le gafatia e matua. A o le agaga lena o lau tatalo, e tatalo atu ai, aua foi ne i le malie se sui usufono i lau lauga ma sou manatu. Ae ou te manatu ua lava le siitaga a le aufaigaluega a le Malo o lea ua fuafua e le Matagaluega o Tupe. Ia, a o se tupe e fuafua mo lenei Palemene, ia o lau tatalo lena, tatou ositaulaga ia mo le tatou atunuu, e le gata i pili o alo ma fanau a si o tatou atunuu, ae se i toe tuutuu lava i lalo tiute, aemaise lava meaai o taumafa ma meaai lava foi ia e faaaoga i aso uma. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea le manatu o lenei itumalo. Ia le tatou itumalo, ia faamalo tapuai, ioe, faamalo tapuai. O le agaga fiafia, e leai lava se mea o tupu i le tatou itumalo. Mea sili faafetai. Ia faamanuia foi le Atua i lau Afioga i le Tamaitai Minisita lea e faia le faasalaga ia te au. Ioe. Ou te faamagalo foi ia te oe. Ioe, ae pau le mea a e faamagalo lava, e aumai se fua i le mea lea. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia faamalo, faamanuia le Atua i lau Afioga, faapena foi la outou Kapeneta. Laauli, I always with you. Ia manatua lelei, read my lips, I love you. Lau Afioga i le Taitai o le Malo ma lau Afioga i le Sui Palemia, faamanuia le Atua, faamanuia i le Kapeneta ma lenei usugafono, ia faapea foi lenei Itu o le Malu. Manuia mea e soifua. Manuia le fono. Ia, faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o se tasi foi o sui usufono matua o le Maota. Ia, malo lava le tofa. E ui lava ina fai ma e solifono ua umi tele lau saunoaga, ae ui i lea, e tuuavanoa lava le Nofoa ia outou. O le mea lea, ia malo mo le saunoaga, faafetai o lea foi ua faafogafoga le tatou Malo i nisi foi o fautuaga mo le agai i luma. Ia, maua le avanoa o se tasi o sui usufono. Ia, o lo o tuuavanoa pea i a outou Afioga i le Itu Agai. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga na ou maua o le aso ananafi le toe tauaofia o le fonotaga a le Palemene mo le faagasologa o le Tala o le Tupe. Ia, sa faapea foi ona faatutugata le Maota. Ia, e lua lava mea lau Afioga, po o le le sauni po o le mea ua malilie uma i le Tala o le Tupe. O le mea lea lau Afioga e faatu atu ai se manatu, a ua leai nisi e fia saunoa, ia aumaia le fesili ae faagasolo le tatou galuega. Ia, o lea ua saunoa manino le Taitai o le Malo ma le Taitai foi o le Maota. Ia, o le tulaga lena, ae ui i lea, e faamalulu atu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o lea ua fou mai le sa o Sagaga 2. Ia, o lou avanoa lenei. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o le a ou le toe asaina le ogasami ua maea ona tagofia ma saunoa i ai lau Afioga i tulaga foi o le tapui o so tatou va ma le tapuaiga i le atunuu. Ae faatalofa atu pea i le tatou Palemene, aemaise foi le latou i le ea ma le latou i le tai, le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le tatou Tala o le Tupe, e le umi lava se tuualalo e avatu i le Tala o le Tupe. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe foi i le manaia ma matagofie, puupuu ma manino le Tala o le Tupe ua aumai. Ua tele tootoo ua tagofia mataupu i le tau o le soifuaga. Ia afai o se mataupu o lo o faapena ona lagona e le atunuu, ia o le matafaioi lava lea o tatou i le Palemene. O le faafesili i lau Afioga i le Minisita o Tupe e auala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mea lea e faigata ona malamalama ai lou sui usufono, ona o fuainumera ia e aumai o lo o faapea mai, o le inflation rate sa i ai ia Iuni 2023, e 12%. Ona oo mai lea ia Mati i le tausaga nei, e 5.9%. O sau la le mafuaaga e faapea, o le pau lea e mafua ona o le pau i le tau o oloa i Samoa nei i fua o faaeleeleaga. O lea la e fua atu i ai e 3.2%, 3.2% le pau o le tulaga o le inflation rate lea ona o fua o faaeleeleaga. Ae i le vaai atu la i le tulaga i le pau o tau o oloa mai fafo mai ia Iuni i le 2023 e oo mai ia Mati i le tausaga nei, e tusa lea ma le 9.4%. O lona uiga, ua 10% lava le pau. Sa faapea la au, ai e ala ona pau tele le inflation rate ona o mea ia o fua o faaeleeleaga, ae leai na o le 3% lava. A o le mamafa o le pau lea, ona o le tau o oloa mai fafo. O le mea la lea e matua faigata ona malamalama ai lou itumalo pe a faalogologo mai i le fono lenei, afai o lea ua tele le suiga o le pau o tau o oloa mai fafo, Aisea ua le atagia ai i tau o oloa i faleoloa mea ia? O le tau o le pepa susu ia Iuni 2023, $4, nisi faleoloa e $4.20. I le taimi lenei, ua $4.90. O nisi lava faleoloa o le matou itumalo ua $5.20. E faapefea, tusa o lea ua irreversible le suiga o le mea lea a? Ua le relevant, ua le talafeagai le aumaiga lea e pau ai le inflation rate ma ata lafoia o le tau o oloa. E mafua i se a? E pei o le tulaga lena lau Afioga i le Minisita o Tupe e tusa ma lau Lipoti. Ia atonu e fesoasoani mai foi le Afioga i le Sui Palemia o lo o nafa foi ma le vaaiga o tau o tatou oloa. Na ou toe siaki atu ananafi, o le tau o pusamoa i faleoloa o le matou itumalo, e i le va o le $87 i le $95 le tau o le pusamoa. E pei e foliga mai o lea e alu i luga le tau ae alu i lalo le inflation. O lea e alu i lalo le tau o oloa mai fafo. E le relevant, e le fetaui. A o le mea la lea, o le taua ia o le mea lea. O lea foi ua matau atu, e momoli atu le faafetai tele i le faasoasoa ma le lufilufilima lelei lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega, e le tau selu atu i le tuuitiitia o a tatou aitalafu ma tulaga faapena. Afai o le tulaga lea, faamata e le mafai se fuafuaga e tau subsidise ai la le tiute? Masalo o le faatolu lenei ona ou lauga i le Maota lenei i le mataupu lea, aemaise lava basic food items e pei o le moa, o le suka, o le susu ma mea faapena, o napekini mo le fanau iti aua le tuumama. E pei o nai mea na o lea e avatu ai pea le tuualalo, ae atonu a maua loa le tali o le fesili lea e faamalamalama mai, ia atonu o i ina e faigofie ai foi ona malamalama le atunuu pe aisea lava e sau ai i lalo le tau o oloa mai fafo ae tumau lava pe alu i luga le tau o oloa i totonu o faleoloa. Po o se solitulafono le tau o oloa ia e fai, po o fea tonu lava lea e lape ai le galuega foi a tagata faigaluega, aemaise tatou ia le Palemene e fua i ai a tatou taumafaiga. O le isi itu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o tulaga ia aua o lea ua tatou talanoaina foi le vaalele. Ua le toe i ai se agaga e tusitusilima ai po o le a le tulaga, pau lava le mea o le agai i luma po o le a se tatou manatu tuufaatasi i le tulaga lea. O lo o i ai lava le tau popolega i le matau atu i le Matagaluega ma le Minisita, ne i ave ave pe gau pe a pei o le mea na tulai mai ai. Ia, afai o ni atugaluga lea, e sao, e tatau foi ona i ai ni atugaluga, e le toe fai faalua se sese. Ae na o se tuualalo, aemaise le vaega lea o le SPS, pe le mafai ona fai se latou sailiiliga, o le a se impact i le economy, e fia ni tupe a le atunuu o alu i pasese o vaalele? Aua e mafai ona fua mai i ina, afai o le tupe lea o lea e alu i pasese o vaalele, e mafai ona fua i ai pe gau pe le toe gau. E pei o le isi lena vaega o lea tatou te talanoa i le tau o le soifuaga ma tatou agai i mea ia o inflation rate, a o lea tatou te le i agai lava, o le a se impact o le pasese o vaalele? Lua vaiaso talu ai na ou foi mai Ausetalia, e $4,403 le pasese. A o le pasese na ou alu ai le tatou vaalele, a maualuga o le $1,600. Ia ae le mafai ona tuua, aemaise tatou i le Palemene nei, o tatou tiute i le tausiga o aiga, e faigata ona fai atu leai. Ae pei o mea ia e avatu se tuualalo e fesoasoani atu i ai. O le mea sili o lea ua $865 miliona ua faaitiitia i le aitalafu, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Tupe ma le Matagaluega. A o nai tuualalo na e silasila ane i ai. Ou te faamoi ma amene i le saunoaga a le Minisita o Faatoaga. Agaga maualuga o le tatou miliona ina ia faaitiitia le tatou faalagolago i oloa mai fafo. E sao lelei. Peitai, tatou te taufai galulue ma togimaa i le tofa ma le utaga ina ia mautinoa e tau lau o lea faamoemoe. Sa ou lauga i le tatou Fono talu ai i le taua o le mea lea e ao ona faatino e le Matagaluega o le poloketi lea o le $1 miliona, monitoring and evaluation. A le monitor, mataitu ma iloilo le faasoasoaina ma le lufilufiina o tupe ia e avatu i tua i Malo, e le mafai ona taunuu le miti lea tatou te taumafai mananao uma i ai. Afai e $6 miliona moa lea tatou te taumamafa i le masina pei o le faaaliga a le Minisita o Faatoaga, e tatau ona tatou iloa ua fia afe nai moa o mafai ona maua mai le poloketi lea. Ma o le fautuaga foi i le Matagaluega, faamolemole, e le tatau ona fai le suesuega lea i Komiti Fono Faavae, leai, leaga o latou la e lufilufia. E tatau ona alu sao lava le latou suesuega i le atunuu, ia i latou o lo o avatu i ai le faasoa lea, o i ina e maua ai se tali amiotonu. Aua a le sao foi le tatou data collection po o le a le sample e faaaoga, e taitaiseseina foi tatou i le data po o le analysis e aumai e latou e faatinoa lea galuega. Ia tailo i le aoaia e Laupua Tamafaiga. Ae ua vaai atu i le galuega lea ma lipoti ia e fai e le vaega lea o le SPS, ia a mafai ona outsource foi ia latou e fesoasoani mai latou te faia le monitoring and evaluation, collect mai le data mai tua, po o fea nisi ua fai ni pamoa, fai ni pa puaa. Ona iloilo lea o le lipoti, o mea la ia tatou te fefaasoaai ai ina ia mafai ona tau lau o le faamoemoe. O le upu moni lava, o le manaia ia o lenei poloketi, a o lou manumanuga ina ne i mea ua le tau le faamoemoe. Ma e pau lava lea o le auala tatou te iloa ai o lo o manuia le taunuuga o nei mea uma, o le fai o se iloiloga. Ioe, collect mai le data ma tatou vaai ai, ia ona fai lea o tatou fuafuaga i le agai i luma. O le isi tulaga e i ai... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia, e puupuu lava. E $6 miliona i le tausaga, e le o le masina lau Afioga i le sui usufono mamalu, ne i faasao lava le upu na ou fai atua, e $6 miliona moa atoa i le tausaga. E faatusatusa i le tatou sapalai lea o le va i le 60 i le 70 container, 40 futu i le masina, moa atoa i le tausaga. Ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. Pe ua manino le sui usufono mamalu? Tulai mai lau... Ia faafetai. Ia tatou faapea ia ona fai aua e le suia ai lava le uiga ia o le faamatalaga Ia malie se i tulai mai lava le Afioga i le Minisita o Fesootaiga faaauau le saunoaga. Tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le sui usufono mamalu, aemaise foi le tulaga i le poloketi o le miliona. Ia ona e i ai i totonu o le Komiti, o le tulaga lea lea sa taatia ai foi le finagalo o le Komiti. Mo le silafia e le sui usufono mamalu, sa fai le suesuega foi lea a le STAT i le latou HISIS foi lea i le 2018, o le baseline data lena lea na agai i ai le miliona. Lea na i ai le saunoaga foi a le Afioga i le Minisita, 24 ua i lalo ifo o pasene ua i lalo ifo o le soifuaga o le mativa. Ia lea foi ua toe tilotilo le Komiti i le follow up study i le tulaga lea e saunoa i ai le… Ae o lo o faapena ona fai le tulaga e toe fai ai foi le suesuega a le Matagaluega o le STATS i le tulaga lea. O le tulaga sa i ai sa faaaoga le sampling technique e fai ai. A o le tulaga lea o le a agai i ai, o le a agai sao e fai le suesuega lea. O lo o fai foi suesuega i le tulaga o faatoaga. Ia sa fai le census o faatoaga i le 2 tausaga talu ai. E pei e faapena, o lo o ua faatino vaega ia e tusa ai o le finagalo faaalia o le sui usufono mamalu o le Maota. Ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia atonu o lea ua manino lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea ua saunoa tonu i ai le Afioga i le Minisita. Saunoa mai. Faafetai i le Afioga i le Minisita le fesoasoani mai. Se o mea lelei uma lava ia manatu e fau uma ai lenei mea e fai atu ai. O le mea e avatu aumai, ioe, a o le lagona o le mea taua, tuliloa. O le mea foi lea o le monitoring and evaluation is an ongoing process. E tatau ona tatou iloa ai. Ia malie ia lau Afioga i le sui usufono mamalu se i toe tulai toe lava le Minisita lea faaauau lau saunoaga. Tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Siosiomaga. Leai na o le toe faaopoopo lau Afioga e tusa ai foi o le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. Ia o le tasi foi lea galuega faamoemoe i tatou poloketi nei. Mo itumalo o lo o faasavali nei le survey, aiga uma o le itumalo e maua mai ai le baseline data ma maua ai foi faamaumauga i atinae manaomia e aiga taitasi. Afai e le i faatinoina e le itumalo, tasi foi lea fautuaga e aoga i tatou Fono Faavae, ona faia suesuega nei i totonu o tatou Fono Faavae e atili faaopoopo ai i information. Ma lau Afioga faafetai mo le avanoa. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. A faafogafoga mai lau Afioga i le sui usufono mamalu, leaga e practical ia o lau lauga a, le faatinoga. O le mafuaaga lena ua toatolu Minisita e tali ai lau saunoaga. Ia, tulai mai lau Afioga. Masalo e le o maua mai e le Minisita le mea sa fai atu ai. O lea e faapea mai i le survey e fai e le Komiti Fono Faavae. A o le fautuaga, leai, fai e se independent body. E i ai le mafuaaga. So o se statistician lava e malamalama i le taua o le sample lea e aumai e collect mai le data. Ia taatia ia faapea. Lau Afioga, ia sa fai foi le tatou Semina talu ai, pe faapefea ona improve le performance a le Palemene. Ma o se tasi o mea na avatu, e onosai le Malo se i faauma atu matou. Ae pei o lena e te silafia sa ou i ai lau Afioga i le tatou Semina, ae pei o lea o le a uma loa ta taimi o faalavelave, ae ese lava mea lea e faalavelave mai ai, ese le mea lea ou te fai atu ai. O le a ou see ese loa ma le mea lea lau Afioga. Ae o le tulaga i totogi, faafetai. Aua o lea ua ou vaai atu e taua ai foi e nisi sui usufono. Pau lava le mea ia se i silasila i ai po o le a le comparison po o le tulaga o le faatusatusa o totogi o le isi vaega aemaise lava public servants i isi vaega o public servants. Se i silasila ane lava pe sao ai, ona o vaega ia o public servants e i ai 1% luga, 2% pito atu i ai, 3% principal agai i lalo. Ae i ai la isi vaega pei o lea la ua toe manuia i le siitia o latou totogi, a o lea pe sa lavea ea foi i le 3% talu ai i le 7% lea ua uma ona fai, se i toe silasila ane i ai. Pe o lena ua faalua ona maua a latou manuia. Aua o mea faapenei, sole se le gole se mea i public servants. O le mea foi la lea e tatau foi ona tatou faifaitotoa le mataupu ina ia mautinoa, pasia lenei mea, o lo o sao mauli uma tulaga tatou galulue faatasi ai. Ona oo mai lea i tulaga o totogi o le Palemene. Ia, e leai se tala tele i lea vaega. Pau lava sa manatu lava pe na faapefea ona fai le galuega a le Tribunal se i tulou. O lea e maua sa faafesiligia le Failautusi foi o le tatou Fono nei. Ae pei e le sa tatau foi ona fesiligia sui usufono po o le a so matou lagona e i ai. Se i toe silasila ane lau Afioga i le Minisita o Tupe pe sao lau faitau televave i ai. Afai e moni o alauni ia o sui usufono lea ua aumai faaopoopo i totogi ia ua mafua ai le siitaga, toe aumai ai ma alauni ia o telefoni ma transportation, o le upu moni lava la, ua le siitia totogi o sui usufono ua alu i lalo. Aisea? Leaga foi o alauni ia o telefoni ma alauni ia o transportation, e le tax ina. They are non-taxable. A o lea la ua aumai tuu i le basic salary, le foliga lea ua alu i luga, lea la ua tax. Tusa la a maua mai nei la, ia se i silasila ane i ai, o tatou uma lava e aafia i le mea lenei. Ae maumau e, pe ana tatou ositaulaga faatasi. Aua e ala ona ou fai atu, onosai ia se taimi fai le tatou siitaga. E mafua lau faamatalaga ona o lo o i ai i totonu o le tatou Faavae lau Afioga, e mamanu lava galuega a le tatou Palemene i le Faavae i le faakerisiano ma le aganuu. Ae manatua foi lau Afioga, o tu ma aga masani i le tatou aganuu, a faasoa ni taumafa, e faatalitali le faasoa o taumafa pe lava. A totoe se mea o ia lea, a leai, ia onosai i ai foi se isi taimi. O le a ou see ese ma totogi. Ae toe tasi lava le vaega lea o tatou totogi. Ona la o le tau o le soifuaga lea e mafua ai ona fai le siitaga o mea ia o totogi. Ae a faapefea le private sector? E aafia uma lava latou i le tau o le soifuaga. Aua o lea pe $3 i le itula, ia a o sina mea se i tali le manao, $3.50 ia pe $4, Ia o tulaga na, o tatou fautuaga e avatu, o le tatou sa e fau tele. Ia manatu mai foi le vaega ia o le private sector, aemaise i latou o lo o maua ni tulaga o galuega ia i totonu o galuega a le Malo, o la e amanaia latou. E le taumate a sii foi totogi o vaega na i galuega tumaoti ia i kamupani ma mea faapena, atonu o le a fesoasoani e tau faaitiitia ai foi le o i le vaega lea o le RSE, ae tau nonofo mai e tautua le atunuu ma fai a tatou galuega. O le tulaga lea i le Ofisa o Aoga, ia faamalo. E ui lava ua vaai atu pei ua laitiiti atu tupe e ave i aoga a Ekalesia, ia o lea lava e tau faasoasoa le tatou keke. Ae i le matau atu, masalo pau lea o le isi vaifofo o le atugaluga lea i le o o tagata i fafo i le RSE. O lona uiga, ua tatau loa ona silasila le tatou Palemene ma le atunuu i faiga faa-technology e fesoasoani i le faiga o maumaga. E manaomia la ona uunaia tulaga o aoaoga i Polytech ina ia maua ituaiga tomai lea e fesoasoani i le mea lea e taumafai mai ai le vaega lea o faatoaga. Ia i ai ni a tatou masini foi lea e mafai ona totoa le talo ma lalafo uma, e pei o le mea la ta te vaai ai i fafo. A ua o la le toasefulu i fafo, e le popole e tasi lava le masini, 50 la e o le a fai e masini ia a latou galuega. Ia na o se tuualalo. Ia ma le isi mea, ia se i toe silasila ane po ua faafoi le pule o le USP lea sa i Alafua, ona o la ua maea faaiuga a le council a le USP. O le atugaluga, ne i aafia le vaegatupe a tatou mo le lala i le USP, leaga ua uma ona fai le faaiuga. Ia na ona avatu lava faatuualalo. O le tulaga i le Faamasinoga. Ua ou afea le tulaga i faamasinoga ona o le tele o mea ua tutupu mai lenei vaitau, aemaise lava tulaga o fanua tau Samoa. E pei o lea foi mea e tulai mai Savaii, ia ma mea foi sa tulai mai i ifo i totonu o le Tuamasaga. O mea lava tau fanua. E i ai lou talitonuga, o le fatuaiga tausi a le Palemene, o le tapena lea o Tulafono e limataitaiina ai le vaega o Faamasinoga. Peitai, i le matau a lenei itumalo, e foliga mai pei e i ai se lape i le tapenaga o tatou Tulafono pe a. E mafua, e le o toe po se lilo i le mataupu lea e aafia ai se tasi o nuu o le matou itumalo ma se tasi o nuu tu tuaoi. Ona ua oo i le tulaga ua aumai faaiuga ua feteenai poloaiga. Ou te vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia, e i ai lava le faaeteetega o le Nofoa i le talanoaina o mataupu o lo o i luma o le Faamasinoga. Ia, e matau foi e le Nofoa, o lau Afioga foi o se tasi o itu o Faamasinoga ia sa feagai ma le Faamasinoga. O le mea lea, e i ai le popolega o le Nofoa i le tulaga lea, ma o lo o manino foi i tatou Tulafono Tumau, o a uma lava mataupu i luma o le Faamasinoga ma talanoaina e le Faamasinoga, o le mea lena e le mafai ona talanoaina i totonu o le Palemene. O le mea lea e faamalulu atu ai i le sui usufono mamalu. Ua ou usitaia lou finagalo. E pau lava la lea mea e faauma atu ai, o le tatalo vaivai a lenei itumalo i le Afioga i le Minisita, alofa avanoa faanatinati faamasinoga, aua na o le tolo, tolo, tolo. O le popolega, ia tatou te le mailoa le moemoenoa ma le laufaleaina. O le ala lea o le tatalo atu. Ia ua magalo foi lou sui usufono ua ou folasia i le Palemene lea mataupu, ia ma ua ou muta ai foi i i. Ia faafetai. Toe 3 minute o le sui usufono. Faafetai atu i le Afioga i le Minisita o Galuega mo le auala lea ua faigautuamalie. Ae toe tasi lava si mea ona atoa lea o lena fesoasoani lau Afioga i le Minisita, o latou suavai i le paipa o lo o faaletonu. Ia pe mafai ona faauma atu ai lau fesoasoani i lena tulaga. Ia ma le vaega mulimuli ou te le i nofo i lalo, o le Lipoti lea a le Minisita o Tupe, e faaiva ona aumai le upu lea sa ou faapea po o se typo foi lea ua sese ona sipela. O le upu lea atinae, e fou i lau faalogo lea upu. Ae faaiva ona tusia mai i le Lipoti, o le upu lava lea, atinae. Faatoa ou faalogo au i lea upu i le vaogagana a Samoa. Ia ona faauma atu ai lea lau Afioga, faafetai tele mo le avanoa. Faafetai foi i le matou itumalo le tapuai mai, Ia, o se taumafaiga lena a le sui usufono o lo outou itumalo. Ia, faafetai foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ia manuteleina le Fonousu a le Palemene. Malo faafetai i le saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu. Tasi lea itu taua o le sui usufono mamalu lea, o le usitai i le Nofoa, malo lava faafetai. E talitonu foi o le fesoasoani foi lena i le faatinoina o le tatou galuega. O le mea lea malo faafetai le saunoaga. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te tulai ma le agaga faaaloalo. Leai na o si mea lea leaga o lea ua taua e le sui usufono mamalu o faaiu mai le saunoaga i le upu lea atinae. E sao lelei, e leai se upu faapea, o le typo error le mea. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, Lau Afioga, ua talia, ae a sau loa se typing error e faa-9 ona fai, ia ua fesiligoa loa le au typist po o ai na faalavelave i ai. Ia, ua lelei, se i vaai i ai le Failautusi ma le Sui Failautusi ona toe mautinoa lea i se taimi. Ae faafetai tele lava mo le saunoaga i lau Afioga. Ia o lea foi ua maea foi saunoaga o lenei aso, malo lava faafetai. O lea ua faafogafoga foi le paia o le Maota, aemaise foi o finagalo faaalia aua lava le tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe. O le mea lea malo saunoa. Ia, e avatu lava le faamalo i sui usufono mamalu sa sausaunoa i lenei aso, malo tapena faafetai foi saunoa. Malo le usufono i lenei aso ma taualumaga o le tatou Palemene. Ia, e momoli foi le faafetai i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le tatou Malo. E ui lava i le taimatalii a le Palemene, a o outou faiva alofiaau e tua atu i ai le Fonousu a le atunuu. O le mea lea malo le onosai. Faafetai Samoa i lau tapuaiga ma lau tatalo ua iu manuia faiva o le Palemene i lenei aso ona o le mana o lau faanonogamanu. O le tatalo ia saga faamanuia le Atua i si o tatou atunuu. Ae tatou te le i tolopo ou te talosaga atu i le Afioga i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. Ia, tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama, o Oe o le Atua o le lagi ma lenei lalolagi, viia pea lau afio aua o Oe o le Atua o le ola. Viia lau afio o Oe o le Atua o le alofa. Viia lau afio aua o Oe o le Atua o le amiotonu. E momoli atu le agaga faafetai a lau Palemene ua faaiuina le matou fonotaga i lenei aso. Faafetai i lou fesoasoani mai ma le taitoaluaina o i matou a o faagasolo le Fonousu a Samoa. Ae paga lea matou te talitonu lava o matou o ni auauna le atoatoa i ou luma. Faamolemole faamagalo lau Palemene, faamagalo ni o matou sese, faamagalo so matou faaletonu. O a uma mea ua e silafia matou te sese ai i luma o lau silafaga, faamolemole ia faamama i matou i le toto o lou Alo pele ma lo matou Alii Faaola o Iesu, na maliu ma falelauasi ina ia mama ma magalo ai i matou uma. Faatasi oe ma i matou uma i lenei aso aemaise si o matou atunuu o faafofoga mai. Galuega o totoe o le aso, ia faataunuuina i lou alofa. Puipui lo matou ola vaivai i ou aao alofa. Faalavelave faafuasei o faamai pepese, aemaise foi o nisi o luitau aemaise o faaosoosoga le fili mai le iuga ina ia pauu atu ai matou i le malaia. Ia i ai lou filemu ma lau fesoasoani ia maua le fealofaniga i totonu o le Palemene, aemaise o tagatanuu taitasi o si o matou atunuu. O la matou tatalo lea ia faaali pea lau amiotonu i o matou tagata ma lou faamaoni, ae viia ai pea lou Suafa Paia, ona o lou Alo pele o Iesu ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao.